ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلموا تسليما كثيرا. أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wananya wandzani, Mnyezi Mungu nadjaanliye ko mahala nyi mliyo nganyina muwa wanono, Mnyezi Mungu yarehemu owafu wahatru, ba ngwafao wendji. Sha Mnyezi Mungu nadjaanliye ike ngwao harumwa Jannatul Firdausil A'la, Allahumma amin. Rifiwa, ngaridjo hufa, ngaridjo hufiwa. Yapvo esha ribakisha, ndo utsodo omba dua Mnyezi Mungu yarehemu owaritrendeya, yaripve mwiso mwema, dje rionane nao harumwa ye mbepvo yahahe. Allahumma amin, aritsifeke karitsufa harumwa usilamu. Ngapvo ndrongoo zalahiya hauka ngapvo wandru wendji, ikayao ngwaonao yauka e télé hau e radio za Komori lazimu idjulize wa Komori o ukweli wahe zidjiriyo, djapvo yakao hamba uka watrangazadji. E mtrangazadji waye mndru hindri, waye mndru utundo ze ndrongoo ziliyo yapvenuliyo wandru, hau eza tsatsa yapvenuliyo wandru. Sha wetsi mndru waikayao ngurumwa, ende yambe sha ubasi, sha ndo utrangaza, ndo upublier, ndo uonesa, ndo udjuliza. Yo nde fasira i'lam, information, wadjulizo wandru. Nge Mnyezi Mungu hadjaanliya ngasina maha mindji, wakaubidi waridjulize ezidjiriyo, iho ripvehwao, nezadjiri, kapvatsi. Sha watsorendwa, watwana, waruma, wende wambe izo wandru kadha wadjo wambia wambe basi. Itsongeza kapvatsi waniko thika, hata zila zahao wazirantsi. Nyontsi pia mdjuwa ezi habari zadjiri zahusu emdzadze Mmiswiri yadja yaka Komori, hwadjiri she trendwa ikayao ndo shadjiri. Wandru wadjishangaza uka Akbar haulwa wahafu ni mwanamshe, mwanamshe, wanu, wandru kwatsudjuwa hata ngwamba udje. Baada yapvo, kama laada, Athumani Azali hadaza, katsuonesa. Yabidi yaonese djarima hama ndalinu hodjiri, surtout eke ngapvo mdjeni ulo impliqué harumwa dzaha hama ndalinu. Ikao ibidi ye mahakama ya Komori, ye maulama wa Komori, madhwamana walipvwao hasibabu ndo wana na twabia za kifujari, wanu wambwao droits de l'homme, human rights, au huquq al-insan, ikao lazimu waonese ezi habari zinu. Leo wadja ngwafanyo istihzai, naye ngudjuwe mana yafanyo istihzai inu, woyi Madame Situra Ghada, ikayao wole yakao lazimu, mndru mdzadze, yazaya, yaona wezi hundrao owanadjo, owana hahe. Sha hatsodaza hatsauwa yarentsi yentsi yangamiye, eka ngunikwa emba emna riali yandzao, yapvo kapvatsi za mafilishe katsilizo. E nukta yo ngiyo muhimu, ngedjo lazimu rimdjulizeni yauka ngapvo dzaha madji landzo lisisiwa harumwa eshe isiwa sha Mwali o usiku wa leo. E mwana wa Azali hatrende Mwali, Azali hadjuha hamwangariya leo. Ngwandzao wendo trangani, owenyi wamba kwatsusaha ngaridjo uzidja. Nimwoneseni mbapvi, ba ngapvo wandru wendji wambao Fakhari ngulapvizo, Fakhari ngena kufuru. O usiku wa djana tsiishiliya, ndjashinda na itimizi, ho e masikitifu. Sha tsiishiliya ngamumbeshelo marahaba e mwanashe watru Farouk Beckham, yala harumwa omdji mtukufu wa Mbeni. Ba hafanya hazi waikayao ika formidable, ika ya kipandwa mwana, ika ya kibinadamu, ika ya kisheo. Hauka hasi yapvo hapvenuwa o ushenzi, o una haramu, o ukatili, o ufujari waikayao ndo wadjirisiwa harumwa omdji wa Mbeni, haonesa video ya ilera na dakika 20. Hwenda, e video iyo haina yaishiliya ngurambuwe yaukana, wallahi, Fakhari zenu yadungo hamba no utungu yalo nuwo zinu, ngozilo na haki. Information ya saya ndo uka pvalawa mivonyo, au ngapvalawa ondrongo za uka ngapvandza pvafanywa sirikali ya muda, hau sirikali yo pvondze. Ngapvo wandzo waihimiliye, eka ngedjo uripve lilamba hindru, ngapvo wandzo waimenye. Yapvo ngedjo lazimu mdjuwe ezadjiri hindri. Mukhtasar mufid. Apvo nge apvo ngamdjo mmeyani, ba pvanu tsimwambiyani uka ngapvo wadzadze hangu, ngapvo wababa hangu, ngapvo wanashe hangu, ngapvo wandzani wendji, waikayao, keri pviri pvahanu. Ama leo rikana shuhuli yahatru, rika uloza mwana hatru, yaka ulola harumwa omdji mtukufu. Tsena ngamwambo mdji mtukufu wa Dzahanlatidja. Waka ulo, kaufanya mashuhuli ya mwana hatru Mwikoni yaka ulola omdjini iho. Wa Dzahani. Atidje. Apvo nge, wandru wendji, e pvanu urende, e pvanu urende, e pvanu urende. Tsionesa ya ukana, tsikana tanga la mdzadze hatru yafariki, Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, yarehemu wafu hatru wontsi pia. Ze famiyi zahatru no wandzani watru waho mdji mtukufu wa Kwambani, ripvehe omhono wa tanga. Ba inge wende warenge swalatu djanaza ya mndru hama ndo ola wayinika ele fudjari tsena haswalisa. Eza ndzo zidjiri Mwali hindri, za ndzo zidjirisiwa. Eza djiri ya Akbari hindri. Eza djiri Mbeni yo watsuziona, watsuzishiya hindri ni swafi. Ewe indopvi, wandru wanongonao, wadjiconcentre wandzo wadjuwe, emndru yandzo yatawaliye Komori. Ba ngwa wendji. Sha ewe indopvi emivonyo wekaya nge nongonao. Ngapvo wandzo wazimiliye, ngapvo wandzo wazimenye. Eza habari zabidi zimiliwe, eza habari yabidi zimenyewa. Karidjo mwenesa ni pvanu osiku wa lelo. Ba, engeri kana média, engeri kana wandru, ikayao ngwaona ikhlas, ngwao masincère, ne ntsi yahatru ngwafanyao hazi yahao, waisombo. Eze ndrongoo zinu odo wadjuka wamdjulizani sha tsi fahari, hauka mimi tsi journaliste, sha mi ngam mwana mbwana, apvo nge eza kifudjari ngamdjo zonesa kwa attention mndru woyi ba ngamwonao izo yafanya, namdjuhe ritaharaki, namdjuhe rifanya ndrongoo wekayao, ngezidjo risaidia. Apvo ngamdjo mmeyani nusu dakika, ho utukufu wahanyu, eni ulo na mwandzani, eni ulo na mwananya, yambeshe ze informations zinu, ba ngezidjo ka muhimu, ho karizidjuwe, she isiwa itukufu sha Mwali, ngamdjo udjuliza owa Mwali, izo Azali yafanya, nizo yandzo yazifanye. Apvo nge yapvo upande uwo, ngamdjo rantsi 30 secondes. Eni ulo na mndru daye, yamonese, ze ndrongoo zinu ziwaswili Azali, ziwaswili Belu, ziwaswili owandru wakodo warenge ntsi yahatru. Wadjuwe, owakomori wandru wadji ngwafikiriyo dje, wa découragé ngwadjo ngara Azali. Tsiyerwa video yahusu ye aéroport ya Komori, uwo mswiba mdziro, hauka Lamine. Yapvo ngamlindo 30 secondes, eka ngapvo mndru ulo na mndru ndaye yabidi yamwaswilishe erisala inu yayiwaswilishe watukufu. Naam, naam. Ngamnishiyao hau, ngamnishiyao, kamtsunishiya kwezi watukufu. Ngapvo wamba kwatsunishiya. Ngamnishiyao watukufu, au kamtsunishiya? Ka ngamnishiyao namnifanye sinyi ba ngapvo mtukufu yapve yamba, eso katsuishiya ndo izo rambao. Ngamnishiyao hau, c'est bon. Kwezi watukufu, ngarandisao eza husu Akbar. Ikayao nyontsi piya ngamdjuwao ya uka tsisomeya Miswiri, Akbar haka Miswiri, hawaonesa uka hasomeya Miswiri. Akbar haenshi, djo waenshiyo, afanya bêtise, djo afanya bêtise, hafanya ndo, djo afanya ndo, sha sisi wa Komori, maisilamu ramba, اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساويهم. Namvumbuwe ze ndjema zaho wafu wahanyu mtsatsaze ze mbi. Badi mndru pvo ikayao hadjibenu wangena twamana. Haringe mkinisha uka ngapvo signalement, wandru wandzo wa boycotter, namdise mbapvi, au mkome namna pvo ikayao kena uzima, ba wakati mi tsodja uka direct pvanu, waidubiya mtsuona yandiso siha siha ta ibloqué ha direct, eke owandru wa Azali ngwa signaleo. Holiho ngwadjuwao ya uka karidjadja pvanu, wala karitsura mndru ngeridje, rambe karitsu hamba ezo ya lazimu rizambe. Apvo nge namfanye namna pvo ikayao ngamdjo protéger e direct ba ngapvo ndrongoo muhimu yabidi rizambe pvanu. Hama de shikomori, haina wakati waona ndrongoo, mndru yaziona ngutsodjuha, amfanyo direct ba tsiono we yaulwawa, amfanyo direct ba tsiono ndo pvi haridja, haina mndru hadjuha, hamba ngufanyo direct yaeleze ndrongoo yatsuzitunda, tsuzishiya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harambiya ukana, إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا. Eke mparisa ndrongoo ndziro ngebidi mndru azitunde. Ezi ndrongoo za Akbar, ntso mdjuwa ya, udjuwa natsoona harumwa Facebook basi, ezi ndrongoo ngamdjuwa nifanye direct. Nionese ndrongoo hindri na mi ntsudjuwa hata mba ndrongoo tsoka yontsi. Yapvo ngamtsuka ila nadjitri harumwa problème, sha nge lazimu yo nidjuwe. E pvanu no zamba, wokola hazamba, we yazamba, we yazamba. E ngamtsoka uhundra faida hindri? E izo ntsoka urapporter wa Komori waelewe ukweli hindri? Eza tsatsa ziwandazi, ya lazimu nidjuwe za kweli ndjeni pvenu leo wa Komori. Eya dhulumu ndo, eya dhulumiwa ndo, ya lazimu rizambe. Wandru wendji ngwaonesao ya uka e son kwatsu ishiya, ntsudjuwa wandru wa iraru, ngwaonesao ya uka kwatsu nishiya, owasa ngwambao ngwaishiyao ndro. Ngamlauzo harumwa ya hangu pvangu nangaliye, eka ngedjao ndro, kati yo ngamdjo confirmer. Sha omwe ndo utso. She siwa itukufu sha Mwali, ngamdjo mdjuliza o Mwali, izo Azali yafanya, nizo ya. Azali ziwaswili, Belu ziwaswili, o wandru wakodo walikentsi ya. O wandru ngwaishiyao, kweza kufu. Wadjuwe, o Wakomori wandru wadjuwa fikiri weje, wa décourager wandru wangari Azali. Ulona mna wiko Hamada mi yapvo, ntsina ndazo wala ukana baraka. Sha tsa inu tsilauza pvanu tsihundru e son ngiyo ndjema. Kwezi watukufu. Tsina udja nambe historique. Tsina udja nambe uhayati wahe bwana woyi. Sha zilawana ya ukana. Juzi tsionesa pvanu harumwa video, ba inge tsikana omswiba wahe le tanga, no mdzadze hatru. Sha tsionesa video ikayao, nde namna mndru yafa, ngapvo mba inu ambao maut. Maut, wo nde mndru ulo mwade yahafa. Wo nde mndru yafanya accident djau yahafa. Wo nde mndru yalala yadjuha pinda. Wo nde wambwao afu pinda, yo mayit, mautun. Sha ngapvo mba inu wambwao katlun. Katlu, uwo mndru alwa hitswa. Tsimonesani ya uka izo tsizisomo harumwa ezihusuo mahakama, na mimi ndjafanya mahakama, sha rikana matière. Rikana matière yahusu qadha, ye namna ya wanandrongoo wa hukumu. Basi, ye namna rasomesiwa harumwa omndru hitswa, nguwo namna ndraru. Ngapvo mndru hitswa pvatsina upvendza. Ngapvo mndru hitswa mfana na upvendza, ngapvo mndru hitswa wa upvendza. Yapvo Wakomori wo uyelewa. Omndru hitswa pvatsina upvendza ndau. Omndru hitswa pvatsina upvendza, ndapvo mathalani, nantsi sumu ya mbuhu pvahanu pvala, mwana yadjarenga hanu nadiwa zandru azali bihanyi, nandjo pani horedje, au nandjo mshanani horedje, djatsu ndo mwana wala arenge hanu, au mafura, au mba hindru mndru ole ta. Adja pvala, hayi, yanu mafura dja. Balele gari u, ta, efure itubu, ha urari ya hata, ubondese mndru ola. Sha kudjaka upvendze efure itubu. Hau balele gari uli hantsi, kudja djuse frein-à-main, ondesa holile sa pvala liwa mndru hafu, apvo ngodjo balele gari laho liwa mndru hafu. Iyo kudja pvendza. Iyo kudja pvendza. Wantsi mba hindru pvahanu weko. Kapvatsi pvira mndru, sha pvatso pvira mndru pvala djafanya rwetsono ndiso hadungu efasiri apvo. Iyo khatwa. Iyo mndru to wamba hindru yanike wala no ya wakalme, wala wenye watsidjo to wamba, au ka upvendza, wakana utungu. Ya pvili yo hamba, shibhu amda. Mfana na upvendza. Mfana na upvendza ndapvo watriya mndru pi, yadangusha pvala yahafa. Ndapvo wafanya bêtise wasindi ha mndru pvala ya mreba pvanu yahisi djau. Ndapvo wafanya mangwandzo ureme mndru pvanu mna ile mndru laba ashanga ya pvala ya pvanu pvala hafu. Iyo yo ufana na upvendza. Yo wambwa shibhu amda. Eya mwiso upvendza. Izo, iyo nde namna rasomesiwa. O upvendza, ndapvo wadjipanga, wabala shono nde udo watriye mndru apvo ula wandru wamuwe yafe. Ndapvo waona mndru ulo mwade. Yabidi umnike malala uyende lapitali wabaya yatsirohe. Ndapvo wazamisa mndru barini yatsiheye. Ndapvo watriya kurwa pvahanu wadjokana inu ngedjo utamba siwe ngedjo mrema pvanu umuwe yafe. Ndapvo wenda wabihanya sumu unike mndru yafe. Eka uono mndru ulo mwade, ulo pvahanu pvwa tabu. Uhara ya umbuli yaenda ya traité, apvo eke hafu apvo uka upvendza umuwe. Yapvo uka upvendza umuwe. Yapvo emna mwana, emna susumu Miswiri woyi. Yalolwa yahadja. Yadjamba ngamdjo tsaha yafe no mpaka djau, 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 djau. Kadjaka utsaha mapesa, sha ngena ngoma na indrini. Sha haka mengoni. Apvo cercle iyo ngerikana mahakama, ngetsi Azali, ngetsi Fati, uwe, ngetsi Lukmani, walo ne ntsi, waifanya uhama nganu. Enge wakandze motro woyi na izo pia wadjuwa, wadjuwa fanya. Sha yundi ya pia. Enge, eke mwanamshe we yakane sida, apvo isa itsambaliya, e sirikali kamili ngwaone sida. Eke, ezo ndrongo ina mna wandru wazambao. Yapvo Azali encore une fois, ne mahakama yahe, Hauka kapvatsi mndru ufungwa Komori, kapvatsi ike Azali katsuzidjuwa daye na Lukumani na Fatu ngwazidjuwa ondro. Mkinisha ika wandzishiwa. Yapvo emna mwanamshe woyi, hwangu ha entsi yahahe, yadje Komori. Ba hakana mdrumme. Emdrumme woyi. Hadja hamrenge mdru, mdru hadja wakana mapesa. Ntsina undjiya iho ba mi izo ntsuzidjuwa, ntsina udja nifanye djo wandru nibuwe seri, nifanye lelo nde yahe djau ne, nike harumwa audio na maende nidjau. Ngamdjuo ya ukana, karitsina mahakama na yule ndrongo ya mwando. Yapvile mwanamshe woyi haka complice ne ze ndrongo zala wazila ikao bidi ke waziri wa heze habari zo pvondze, haina mndru yavumbula pvala haitsango mahakama nguhukumulwe nge kasina mahakama, sha tsi ndo washenzi. Yapvo, warantsi, sha Azali ngwandzo yafanye ila yafanya Zuki wangu mutwi ngwandzo yadjuhe yendo ha Akbar. Yende yaonese. E wakati mwana wiyi yafungwa yandziha yambwa nge mwade. Emfanya. Mbuliya. Mumnégligé. Nge mkinishao ya uka non seulement ya uka haka mwade, non seulement ya uka haka usufure. Sha ngapvo wandru wadjuwa uke hambwa paka haulwa hafu. Haulwa hafu. E ya baba Saida Rakindo. ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا. Akbar haina yakanizo. Mnyezi Mngu namsamihi, sha pvanu rizambao, pvanu ngasi harumwa ukana haulwawa. Haulwa ya hafu. Yapvo, nge lazimu rifanye. Ewe indo pviya muwa. Ewa nda wapvi, emna mwanamshe we yadja ya watiya, ukangani piya. Ngapvo wanaume wapvulwa, ngapvo wanawashe, ngapvo majeshi, ngapvo mawaziri, ngapvo djau. Waziri. Wandzo unomba ubu. Wandzo tsuwa uruma, ayi n'importe qui, usifanye. Na pvanu wasidza hapvo wa Komori sambwa, o wanazi wana hatru, walomo hazini piya wamitsiwa, o wendji. Ha bahati mbi. Apvo nge, eni wendo hazini, mdjuwao yaka wetsi mdru ulo na maarifa. Sha ngudjo pvahemba mlala atemba marashi yapvo, salam taka. Salama naye. Sha tsambilwa ni wandru walo muoni ndrondro, ndrondro, ndrondro. Zinu kodo zidjiri. Akbar hafu. Ngapvadzo pvasedza ha usiku wa maudu. Harumwa mdji wa Mwali. Makati rala naye hudja wala wadudja la mali. Ngamdjuwa ukeza ngo niko uzamba apvo mi nteni wamba, ila bedja, ila bedja. Tsidjo kati paswa sha itso, ino rogo zinji. Sha mi utonda, ewe yo kada ena dobiyo, pvanu we nguzidjuwe, pvanu dja kutso. Ndjamba iwe mitrume au maswahaba wandru wanambiyao, sha ngamdjuwe ya ukana ngwanambiyao. Azali, Akbar hatsaha, hafwari, hauka, Akbar, we yakana mna riyali. Ewe iwaheda ene mzade, ewe yakamba hamu wa hafu, yakaupashia, eze audio basi wandru watsorende hama miforojo, wabuha mwanya wa heze audio. Haina mndru we mzade wo itsola hacha, swatso cha basi arenge ntsi ministre akauletsa, wana ba uniliyo sandwich, wana ba unifanya chao, chao. Kamchomu, waya fe mpaka, mpaka, ni kana, kana mndru. Emna mwanamshe waya mrenge ni mikaulu nyontsi piya. Ema directeur, ema wajeshi, ema waziri, randru wontsi piya. Yatsi ya mndru miyeni, muwe mwananyanyi yafe. Sha izo tsi ndizo. Ezilio la zipvi pvanu apvasa. Ezile la zinu, situation ngiyo ndziro. Harumwa she isiwa sha Mwali. Hauka Fatihu, harina ndzidjana nge loteli. Karibu ne mahalani, e mwana we yafiya. Awo hao bo, ndo hao. Azali ngwandzo yende, she isiwa sha Mwali. She isiwa sha Mwali. Basi watukufu. Amambo omdjini karibu, nde omdji karibu, no hahe mwana woyi. Azali, amba ngwandzo yende, odahoni hunu, owenyi le daho no mndru yawamba utsende. Apvo nge bo watukufu wahe she isiwa sha Mwali, namdjuwe ya uka Azali hamuliliyani djaza bo wa Mwali. Azali hamuliliyani. E bwana ola ho finance Ngazidja. Ola uparwa Abdu, sijua la Abdu ndopvi. Namrehemu. Azali hadja haka usidjini, e mhuu wahe diplomasi. Haka utsaha ndziya daye na Fatihu za umtaresa. Na wandru wadjuwao, wala kadjali ya kadjafanya unafiki, Ahmed Ahmed Bolero. Sha bize bari, pvanu ke Bashara ni para djau djau. Sha Azali hakandza ya mwe yafe sha hadjuwa ukana woyi tsi ile mporto ki woyi. Leo, wafanya zinu wauwa e mwananyanyi, e mwana hanyu, Akbar Abdou Naswir, barakallahu fika, mwana mtru hatru mtukufu, mdzadze hatru. Abdou Naswir uwo ngudjulwa ukana uwo mengoni mwa wandru wakana dossier lulu yahusu le gashi ne ze secret zahe ntsi, enda ulwa wahafu. O finance mamba inu tsona mana wa mtsweze ngo wa mrele wazi. Ngamfikiri ukana enge eze ndrongoo zinu, Lukmani kati, Fatihu katsuzidjuwa Azali, wallahi kwatsu wafanya mahakama ntsi yoyo. Non. Non. Wadjo yafanya yapvo, awo mndru yafanya zila djo parisiwe zi kamera wamuwe yafe. Sha wala Daudu wamuwa. Apvo nge zadjiri ndri. Emdzadze woyi, mengoni mwa wadzadze wanafiki. Hadjuha, Madame Sitou, ngwandzo droit de l'homme, ne droit de l'homme. Madame Sitou, wa Komori, mtsudjuwa sababu wako kwado huvumbuwa, sha woyi mengoni mwe makatili mahuu yahe ntsi iyo. Emdzadze uparwa Sitou Raghada Mohamed Mdzuwani. Woyi mengoni mwe makatili yahe ntsi inu, uqsim billahi l'adhim. Au keze ndrongoo zedjirisiwa o Komori, mwa mnantsi mtiti namna inu. Haina usiku wa tihau dzaha madji. Ikao bidi wandru wadjuwe. Ah, na wadje bidi, parce que ntsi inu ça va pas. Eshi djo uziye ze ndrongoo zinu hindri. Zinu kamera, zinu radari, zinu télésurveillance, zinu, unu mwenje ne zo zontsi piya riwane no ufudjari, riwane no ukatili. Sha wandru wangu walizile djuma ngaritsangao. Emdzadze woyi kadja paro wona djarima ya subuti ya liwa uso ya lilani. Sha djuzi wende warigana matshidjo wahimise. Karaba yo prison, karaba yo prison, si wandru wa droit de l'homme, kabana. Ngamwapvenda. Ngamwende mwapve l'hôpital, namwende mwapve omuhanyu. Pvala ngamandzo ikenyi wanadamu nyina irumbi ni djau djau. Ngenyi wanadamu mlona irumbi, mdjo nda mwambe na ndiyo prison mwana. Wandru wale yapvo, ina mna ile fuko lilo no wanadamu. Prison ila ngiyo pvale, wandru wale pvamba, pvisa mana watsufanya étage na étage zindji ndo prison. E udjo kamba ngwandzo shiliya yapvo yangu ha mbili mbili. Sha ngamtsukwenda mwanike mna, kamtsushinda mwafanya prison, kana mwawaha, mwaendjeza, hadju, wandru watulwa, shambro kadha mama lapitalo, wandru wawabaliliwa, wafungwa namna. Sha ngamtsukwenda mwafanya namna ita. Koko mri kawatsi unaona vyo, tuka vyo hadja ndo kufanya djau, wala kawatsi tuka amba kubalo mlingo yadje, mwazingize prison. Sha ngamlo mwari wanadamu mwafanya hama sardini, mwasasanya, mwalese namna ila, halafu ndo amba ngamlo mwapve. Wandru ngamtezao ndo bwana haramu, mndru ngwamba kana fahari ngurongoa nayi. Wandru wendji ngamina zuki wangu mtukufu uko unantsa. Paro Ismaila Badoro yala hanu mdji mtukufu wa Shezani. Apvo uwo halo hangu. Yekala wamba bofu, hamba apvi bofundi. Hamba apvi bofundi. Randzi hale yekala unambia, bofu, hamba apvi baba wanu wetsi voyou. Ndo enda hamba apvi bofundi, baba wanu wende twamaya. Ndo enda hamba apvi baba wanu ngwari hulinda ho. Sha ika ngo onesa noko, ngamdjo mtrinani video pvanu be hata eka kamdjalila. Ngamdjo mtrinani video pvanu be hata eka kamdjalila ze ndrongoo zadjiriswa Mbeni. Mwana she wangu na mvumbu wa pvanu Farouk Beckham. E hazi yaifanya yakawonesa o ushenzi no una haramu, no ukatili. Wafanyiswa ne maburuku ya Azali, na Belu na Fakru wa Jamda Dhabi. Uqsim billah. Ndjatimiza video. Apvo ngiya pvasikanza na behiti. Madame Sitou Raghada nyi wa Komori na mdo mdjuwe mdzadze mndru mduhazi woyi. Au ka linu fudjari, linu katili, linu bandi. Uqsimu billahi l'adhim, emdzadze woyi. Ze ndrongoo zidjiri yeyo ufanya semblant sha kadja paro subuti. Ngedja Sultan Shuzuru, ngedja wa madjindru. Kama biye dja shurti Mohamed, ngedja Aminu Swefu. Mwaone ntsi inu mwafundana na misomo, hasibabu de ntsi na izo piya mwatsuparo ona dzaha madji mwalonesa. Izo tsi zamba ngamina mahamira rubanu. Ya uka entsi inu kena ula wa ufudjari, ra ili ngapvo gidza, ra ili kapvatsi mahakama, ra ili kapvatsi mwenje, ra ili kapvatsi contrôle. Entsi yahatru ya mwangiyo na dini za police municipale, kapvatsi droit de l'homme, kapvatsi baruwe tsuka yontsi. Wandru wanu kwatsuko nikwa mishahara bure, sha wodo mndru wa jahannama ndo mulao. Halafu za ntso zidjiri Mwali, bo wa Mwali. Mwishiye e mwananyanyi, Abdou Naswir haulwa wahafu, Djaza haulwa wahafu, Akbari haulwa wahafu, Bolero harendwa tsi hindru, Fazwili harendwa tsi hindru, Shabuhani harendwa tsi hindru, mnatso djala watsiro uliliye Docteur Djabiri, ikili lutsola. Yapvo nge lazimu yo bo wa Mwali, eze ndrongoo nazipariso usiku wa leo. Tsika urenga noti. Azali, hapvuwe mwana adje yaone, hamba utsidje, wandzo ende ha nvuu yende o tangani. Engudjo fanya sha Mbeni, au kana ufanya sha Mbeni. Ewa Mwali ngamdazao, mdje mnyilwa ni Fatihu na Azali, au ngamwambao, ça suffit. Ngapvo mbapvi za wamezi. Sha Mwali, she isiwa sha Mwali watukufu wanu wazoweya usibufu. Wanu wa Ndzuwani wao wazoweya usibufu. Wao kwatsi dje mabepare ya Wangazidja. Kwatsi dje mabepare ya Wangazidja. Wanu eka ngapvo wandru wa udjitimbulia, wo iftahu wao watukufu wa Mwali. Ukaisi. Sha ndami na weye, sisi riri nwiliso waili, si Wangazidja na si Wandzuwani, sisi naritso santoma. Rangaliye wa Mwali, eka ngwadjo ufanya dja 2010, wabeke djo fesa kulisha ngarengo ntsi hatru. Sha bo kaisi, utsambe Wangazidja na mpulilio Wandzuwani mwawafunga. Haya, bo kayi. Utsirongowe ye namna iyo, baba mi no huona uka wena akili, huona uka usoma. Sha wakati ngotsorongowa namna bo kondo ngotsorongowa salam taka, uongo, eba ngo dungo nenda. Ukanyi Wangazidja na mfungo ya Azali. Angazidja hari, ndo bi Azali hari uwa si Wangazidja. Azali hari fungi. Sisi kasi wandji wandzera hanani, bo kaisi. Djuwa ritsanganyihe, rifunguwe Sambi. Ba, eke ngwambo emana Mamadu ya puliliwa ya tawa, ndapvo wa Mbeni wadjuha, ambia wa Mtsamdu wadjuhe pvao. Ba izo ndrabo, ngapvadjo kamba biza fili ya na babiza wamezi. Wadjuhe wende wado. Nongo na dje mitsentsentse oha Azali wa Mbeni. Sha kuna wana wa Mbeni wadjuha fanya dja Mtsamdu. Hauka wadjuwa mbi warendo wa bantu ya hao. Sha wa Mtsamdu wanina wao, wao ndo watsongeza Sambi yatso ufungulwa, watsongeza Salami yatso ufungulwa, hauka wao ndo wahimiliya, wadungo upvanga, apvo nge bo kaisi. Hambe namna ridjo uwa Azali, au rifanye enamna Azali yadjo arrêtelwa pvondze, heze crime yazifanya, baanda we mndru wa sharia, we mndru wa mstaarabu. Hau hambe namna ridjo uso pareni, ritowe mshenzi woyi, ewa unenga ya rengi. Sha ntsidja wambe kana Wangazidja, Wangazidja, bo Wangazidja, riulwa warifu. Mimi personnellement, ngotsoka unambia ukana. Rambi Azali baye Mngazidja yafunguwe Sambi. Na udjo uka Azali hani ulili Ahmada Gazo, hani ulili, ngamdjo onesa video, uoneze nuko Azali yazirenda. Yapvo, utsirongowe namna iyo babo iyo, wandru watsuka uhunika na fikira mbi bo kaisi. Wangazidja waulwa wa wendji, Wangazidja wafungwa wendji, pvanu inu yezi ya Mtsudje, haina mndru mwendza nkili nguya loka, inu yezi ya Mtsudje, bo kaisi. Utsidje, wandru kwa hushili yao, ngawe harumwe bwana, urudi udo menye bwana yaho, ya utolwa mba Wangazidja, Wangazidja. Baba na hata Salimani ya Hambu, hata Shuwani, hata waupi. Wangu hata mbi hao, wangu waona hamu. Eza ngo buko desi chiri. Mimi kwani mimi tsami huli, tsi uliliwa ze kote zo mbili. Tsifungiwa ze kote zo mbili. Mtsudje wa usa Komori. Yapvo ngotsoka udja nambia nambia Azali funguwa Sambi. Rane djambia Sambi yafungulwa tswamba eza bari wani uliliwa wanama, wahafa. Iyo nde bala ndo pvanu mimi. Apvo ke kutsi pvanu. Asibabu ndo waulwa wahafa, asibabu Sambi sha ngapvo mi nambia Azali. Ewe, we akili yaho nge ona ukana wambia Azali. Waza funguwa Sambi. Adjo nishili. Owandru wadjo ta Azali itiso, owandru wadjo tsengeza Azali ya rindrindre, wao ndo wamdeme ole koti. Ambia Sarkozy, ba wo Mndzuwani. Ambia Salim Hafi, ba wo Mndzuwani. Ambia Assimi, ba wo Mndzuwani na Ngazidja. Ambia wendza shonga wale mustadrani. Ba wo ndo wananyu, wo ndo wadjomba, wo ndo mazuki wa ho. Wambie ukana wo ndo wafanya, ba mi no tsorongoza wa Ikoni na wa Mitsamihuli. Sheka wo ndo amina mnayo, ngotsudjo ka useparatiste, ba ho tsena. Apvo ngotsudjo one hama apvo ngawe mndru wa msadja tsha tsena. Apvo nge, ziya ba wakati ngondo mwendo urongowa makaulu weka yao. Apvo ba nene mndru kantsu yake président hisi ya shango, amina tsambaliye bambe seke, watanga watsa mndru wa mdjuwa ziwa pvo hari. Na iyo tsi ndini ya muhimu. Wende mbapvi na kantsa nuonese bo kaisi. Apvo nge ziliyo pvanu apvasa. Watukufu wahe she isiwa sha Mwali, haswatan ndo wa karibu no mdji wa ikayao, ndo mdji wa Akbar. Waharaya na Fatihu Apula randzi djana ngelegele hoteli ntsudjuwa ngo, ngufo mfiyo mbiho, Azali hadjuwa haka hwenda. Pvanu mtsido one le fidjo tsena liduko lalo mde, baba langu be hoze mbwane maburunku ya hende ya do mdinda dja do fanye le fidjo kanga randzi wa, randzi wa dja. O wana mabuhunu, wana maburunku, wanu wadungo ufasi wa mbapvi za misinta, nunu wana hende no zingulia, watsona zero fanya, wanikwe mvinyo ne ze 10 000. Wandzo wambe ukana, Azali ngu fanyo ndro, bari wabili mbapvi hanu waono mbapare, na mnaneze ndjema zinu, na mwaneze ndjema zinu, awu wandru watso udjuwa utsambuwa, watso udjuwa utawaza, watso udjuwa magabi ya busonda ubi. Hey, unde watsika ukana mndru mshe na mala Fatihu atsika ende. Mimi tsi Fatihu mwana madjana, Fatihu mwana malelo, Fatihu mwana mama udu, Fatihu. Mnanze mndru wale na iyo watsika enda matswa kiamu. Apvo nge, ize nakandza nambe pvanu. Wa Mwali mtsidjitsindza twamaya, ba washashi wa ba ukweli, Mnyezi Mungu wanika victoire. Idjo kiri kenyi wa Mwali watukufu nyi nde mdjo uri kombole ntsi yahatru, mrenge mtrume. Ba wallahi billahi, personnellement mi nde wa Mwali, ndjo mwimiliani. Eke mrenge mana mena mwende mwarume nyinyi. Ba nyi nde mwakandza ezi. Sha Wangazidja wao wakandza 10 000. Wandzuwani wao wakandza 10 000. Sha nyi wa Mwali nde mwandzo ezi, mtrume ntsi. Eya Azali ndrongoo yaifanya windri mtsodjo kwa shindo fanya wa Mwali. Omwe mese mtsodjo ritamba amani, kamtsodjo ritubia mdori waro ifa bure na udja morimenyela ze swala. Ba ndja paro ishe kili lwe dja rimenyela swala na andza apishwa andro vina mbuzi pvanu ya. Kaka hula, yo aka hula daine mtru psha, hewa warengeze ma, elo, elo, ndeza. Na mdjuhe bo wa Mwali, we Docteur Djabir. Ba we mndru wasoma, we mndru mstaarabu. Djuha bo Bolero, ondo waonese ukana tsikana mino wandru wandasha hapvasa inu, tsidjitswa hapvasa inu. Pvamwe nge watukufu. Marahaba mendji, mze wahangu, mdjomba hangu, mwandzani wangu, bebe mze mshinda ya uka abana. Kutaparo mshamba kaulu la kindi na namna inu. Nguwano bwana, ngudjo ko wananya no wandzani wahe na djomba hahe, wao ndo wenda wadi kwenda wao imili Azali, wao mustadjirani na wao. Djau kana pvangu mimi, ngamina wa Ikoni, ngamina wa Mitsamihuli. Wa imili le fudjari la Azali. Ya mnga mtsuka urantse wa Ikoni, no wa Mitsamihuli, nene na mwimili Azali, mwimili Azali, bo wa Mbeni, bo wa Fomboni, bo. Na bo ngamina wahangu wa mwonde wa mwimili, mwendza shoka u. Haina mndru na bebo mwangoni ya erantsi. Nde mana nikotele tsi umbwa Ikoni na Mitsamihuli. Kaina mbe ntsi wavumbuwe ba ngwadjo univoti, na watsinivoti. Sha ngamdjo ambeza kweli rantsi. Sha ntsina udjo ndetso, na sho hangu, no wadzadze hangu, ngwatungo kufanya ezi yasimini, nezi yamfonda oti Azali, no msomeze kulu, wane za tama swala la Muhammadi. Halafu ndo ambe, na mfungu weu. Na mwele mwamdaili, yana kwa, yenga na mbaina mnole daili, oh, haya, basa, wambeni wa daili ya Mamadu. Haina mndru ndo adjidaili. Wena tsotse ndo kaza cha. Ba ika ngamandzo nifungule mimi ke ngamdaili ndo ngamdjo dayi mahakama rantsi. O, wone ulili ya na hafu. Wena mwene wadore nga matari na uware miangoma na mahindrini. Kamtsushinda mwafanya ndrongoo. Sha ina usiku ya djayi yongo tsuka mabala ola, ola, o. Na bo uwe raisi wahanyu, wo fundi wanyu, wo mdjomba hanyu, wo mbaba hanyu, mumbuliya. Wanasho hanyu, no wananya hanyu, wende kwa, ola, wana Azali, sa Sarkozy, wala wanda hubi. Emana utswambiye Sarkozy yenda yamba hindri. Ya ukana, Sarkozy yenda ambiye, wa ukana, yarifunguliye mdjomba hatru, au fundi watru, au président wahatru, au ndo uja, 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 uja. Wenge, eke pvatsi hadamu maudu, we Azali, sha, owa Mwali wamba utsidje. Owenyi Akbar wamba utsidje, ba Akbar handzishiya, hamba ngami mwade, ngamkozo, ngamfo. Ndawe Lukumani, Fatihu na wao piya wakauzidjuwa. Akbar hafu Azali udjuwa ngodondo. Azali udjuwa ngodondo, bo mna haramu. Ngondo amiri kwa hindri. Ngondo amiri kwa hindri. Wallahi bo Antoine nge mdjo mtsasa nyo usomana. Sha mmono kaka pvatsi ba irumi Mamadu, Amadu, mtsuto mvumbwani nyontsi piya, ina wakati ya mdo zamba. Utukata ya elewe na mna tukandza na elewe. Mtsu mvumbwani nyontsi piya, ele be ala zuki wangu, apo, watukufu, wendji walo yao. Kewanga bwana watuka udja watiana mikabe ya nkeli bwana. Tsi, tsi, Antoine, tsi, tsi, anga zasiri, anga zasiri, anga zasiri. Eba ni si anga zasiri djandza, na zikari keri yenge mtu. Ba zikari djandza. Shenge si udjandza. Wala tukali mwa hafu. Kasina mndru ala langu fo, ba haujo udo amba tsi tsi. Wenge na mndru tsi ya madjaya ne masakala. Mfanyizi ngo bukoli sa lazimu. Abo nge bo wa Mwali. Na mmonese ba muulili wa djaza. Wele hantsi emna haramu we ibanu. Mmono hafu ha mapunga mine mafoto. Amdje yati yabo. Ama mtsentsense wa, wallahi wenda wasani mgala, edamu yakautira unu. Haswali wa, ama mba hindru tsona mana djaza. Abdu Hussein, Abdu Naswiri bo. Habaliwa bo masiwa be wa o finance da hezo darini hula, wa muwa hafu, wa mtweze nguo, wazi wa, ata kwa nguo husawa. Wandru tso sitiri warengeza na izo piya. Lelo Akbar tsola mna mwana hama ndoyi, hende haka urende zitwabiya zila kwezi watukufu. Non, halafu Azali ngodjuwa wende nabo, dobi uzingarwa, dobi chawezeka piya, izo piya ngezidjulwao. Sha mkandze mna mwana mshe ola, mwende tsuwa, adja hamwezani madzi, hamtrani ajalini, nda ilambwa كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء إني أخاف الله رب العالمين. Abo nge, wa Mwali na mdjuwe mwandzihe, na mdjuwe, mna mnose utukufu wa hanyu, ba wende mwana nyanyi, mwana hanyu, haralwa hitswani Lukumani na Fatihu na Azali, halafu ngwadjo wafanye semblant, tsisha uka, ndutsu madji, andja bo hahe. Ndutsu handja bo hahe hamba, wola kana, aremani crise cardiaque. Ba pale, wola aremani malaise. Ane mdru, wola fanya baviri. Sha lelo nde mdjuka udjuwe ze twabiya za belu, ngamdjoka usabala mwone, etele, eze ndrongo zadjirisiwa. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kwezi watukufu. Eka wa Mwali wadjuha, ba, wende dudja la mapesa, ndro Mwali, no ili wakubali wafanye réconciliation, Azali, yo réconciliation nde yambe, tsa wanu wanikubali ya baanda lele bundjilo kura lifanya Mwali, wamba ni continuer, ni rume ntsi. Sha ize, ewa Mwali djo kamba tsi, ngadjenda wale ili wanikwe mapesa, ah, si, si, kara zocha. Na bala Azali handzi ya zindru adjina rapport, zindru adji hazi bala zibe hayo. Nge bo wa Mwali na mwonese pvanu ba Azali katsu mwona ni mwanadamu. Sha ba nde mwana mwaka uruma 2010. Hata 2016 ndapvo mwasise milo bohoni. Basi mimi wa mano mi Fakhari, wallahi billahi. Haina mbapvi ndjoka niyo ngamdjo itowa. No, ewe Azali ngu continuer ndapvo yafanya hiri. Kusi rikandza lapitali, rikandza madji, rikandza mwenje, rikandza msomo, rikandza unono, rikandza mahakama. Enyi ngamfikiri ukana ze mali, e mwana wa Azali yazirenga. Pia, ze milioni ne milioni yazirenga ba ngondo yafanye gymnasium Mtsudje ya ukana GRCG. Ndopvi ulo na akili harumwa nyinyi ya uka. Isanga lindjao 2026 ngasi décembre. Ike kweli ngapvo mfikiri ukana pvanu na 2027 ngaridjo ukana madji, rikena mwenje, rikena ze lapitali za hangali wandru watsuka udja wali mipira ne ze loteli ne shahula ne izo pia. Kamtsaka shwe bwa. Ya, mtswamile ke pvale ze jeux ke zidja sasa hizi. Eze jeux izo ikao lazimu keri saraba kartsi tsa. Sika, kartsina ba nduloni. Au ngamdjo udja. Kartsina pare ngamdjo fuma pare ni ho pia. Kartsina madji. Singamdjo donwa le fumbu. Kartsina mwenje. Ngamdjo kadja mitsentsense. Ne haina mahala wale wao je wandru fanye ze shopping. Ze ndrongo zao bo masimu na zila zontsi pia. Ezi ajali izo mbesi wandru watsoko mwenzi yani wandru watso dorondo wafune maturisti wandru ro mihono posho no wangalie kona riali warengo wende zao wafanye je usiku yembe, meni ya hao. Sha ntsi itsona madji, itsona mwenje, itsona msomo, itsona unore, itsona mahakama, itsona noko, ze mkana ngara lula rengeshe. Yandzao loteli, yandzao centre commercial, yandzao maduka, yandzao shahula, yandzao jeshi, yandzao polisi, yandzao ze ndrongo izo pia. Zika, izo ndo ndai, izo ndai. Harumwa mahakama mfikiri kwa mwali watsuka fanya ze ndrongo izo. We ula babu. Kamtsina terrain. Mba terrain ndzima ila basi. Iyo yero wa machimbili yapvo ngedjo utsuni hata mndru afikiri wala ndro ka ulimi. Allô? Samahani. Allô? Allô? Haizo watukufu, izo ndizo nakandza nambe, ya uka ngapvo baya harumwa she isiwa sha Mwali. Hauka Azali ngwandzo yendo dahoni hunu, weya ulwa wa hamvu, ole daho linu amba utsira we hunu. Ngwandzo wafanye pressing ngwandje hamvu, forcing, apvo ngapvo. Garahile, sha ngamfikiri ukana wo watukufu, mashujaa, mawatwaniya, wahe ntsi yahatru wa Mwali, uka wanu wazuya ula sha halali, wo ulima, wo ulowa, wo ufanye saha, sha ntsi ndo wamezi, adinga enda wa madjanga zidja, wakaze miharuma bwa simu inga djonda omeya, no wandzo wanu hima teze amfuno na bacha. Wa Mwali wa reme 2 à 0, si wangazidja na Wandzuwani. Na mba bien rikubali. Wa Mwali wa reme 2 à 0. Ka wo usibuha walisha hau kufanya umezi. Ngotsa jo ka ila pvahanu pvaheze fidiya neze nde. She, amfikiri uka wa Mwali warambuwa, ya uka Azali yo waenga, Azali yeka wahisi wanadamu, na ndeze ndrongo djaza ya mrenda, na ndeze ndrongo yarenda Abdou Hussein, Abdou Naswiri, na ndeze ndrongo yazirenda, e mtukufu wa Madame Madi Bolero, e ndeze ndrongo yazirenda, e ndeze ndrongo zontsi pia. Apvo ngaridjuwa izo rambao. Sha ngamina twamaya uka Docteur Djabiri, daye no wananya. Ngwadjo uonesa ya uka sisi nde she isiwa she titi, she ze ankili zahatru izo djeza hema Katari. Zo ndizo rakandza rimwambiyeni pvanu. Apvo nge, ngarimwambiyaoni ya uka Akbar ngena mwananya, ikayao ye mwananya uwo hasi ntroma, bahari hanikiwa e direction régionale yahe hydrocarbures. Procureur, eli nu purunkure ralili yo ngela mbao djene ze ndrongo zadjiri harumwa entsi. Ele purunkure ra la nomewa nyumeni linu, engela mbao dje, eze ndrongo zadjiri. Oko katsina barua ya dayi yo tsi wandru wa ulawa hifa. Kabla rahane djatimizi. E rôle ya ambassadeur hindri harumwa ntsi. Ambassadeur harumwa ntsi, ola nde chef wa diplomasi yahe ntsi ila na ila. Harumwa entsi ila pvala ngama nde président. Yapvo uwo nde dhwamana waho wana wahe ntsi ila pia. Ewe nyi ndo pve ambassadeur ulo Tanzanie. Ewe nyi ndo pve ambassadeur ulo Misri. Ewe nyi ndo pve ambassadeur. Enge ntsi yahatru. Ndjamba mwaliko, haina, ndjamba kapvatsi watsona wamezi, sha ngapvo kiasi. Ngapvo kiasi. Sha eka wamwaliwa ye ba aéroport no wandru hawa ulwawa, ukado tele sibe Amada si wa Ngazidja. Narikubaliane pvapvi yo, kautsi Amada si no Wandzuwani. Nyi maambassadeur wahe ntsi yahatru, nyontsi pia, eze ndrongo mzifanyao, ça va pas. Hawo windji wahanyu. Wana wa Komori waulwa wafu pia Tanzanie. Wawade wendao Tanzanie, ngwendao otole marumbo. Kapvatsi mba mndru wa mfiliho hata. Kapvatsi ufanya autopsie, kapvatsi uziso. Egypte ile namna iyo. Sha mtsodja mkantsi basi, mndru ambe zenda bo mwambao mwambeni Azali. Sha Mnyezi Mngu ngudjo mlipvani, izo mrendao. Owindji wahanyu wende warenge projet na projet wazirenge. Wende watsungo uzihuza, nofanya ndrongo za tsulazimu. No wahundre mapesa basi, yo tsi haki. Engeri kana ambassadeur, mwanadamu, ulo na hamu, uhozwa no wa Komori, Tanzanie, adjwamba, non, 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 non. Emdru atsidje hunu Tanzanie, basi ça va pas. Kalelo ntsina ukozo mndru ntsodja pvanu, ndje, paswa, adja uta ubasi, hafu, basi. Tsizamba. Ra Bushini, ra Tanzanie, eze ndrongo ça va pas. Kapvatsi utsodjo ufo kwa wakati udja sha ngapvwadjiriyo bêtises zindji, halafu kapvatsi dhwamana, ufanye za lazimu harumwa eze ndrongo izo. Ritsongeza karitsuwani ha wanadamu, ritsongeza nge ridharaulwao, risidjiniwa. Onge we procureur, waone ze ndrongo zadjiri pvo ntsi dju yao. Utsona hata mba ndrongo wahamba, Mnyezi Mngu ngu mmononi. Mnyezi Mngu ngu mmononi. Ndo wangu kombotsa wao yapvo, aenshi ezisiwa izo zontsi pia. Yapvo, ngudjuo, ya ukeketsi djaba ntsi bwa Ndzuwani, apvo ntsu mvumbu wane djama ndaye. Sha ndo wandru watsuka udja pvanu wambe ukana Fahari yo, mi Mngazidja ngariyengo Azali, au ngariyengo Sambi. Na apvo ngena mwananya yadja ureme Azali, kotsi ulo daye na ye mtsana na masihu. Mimi Mngazidja, wangu esa wafu. Apvo nge, ngarilindao, owa Mwali, sha narihimiliye owa Mwali, waonese ya uka ngedjo fesa nkule. Sha Azali kana hwenda ho Tangani be, daye ne mwana hede yamu, au ya zingaro wandru wauwe mwana haye. Kapvatsi mndru ya paro ulwa wapvanu wafanya mahakama hata leo bo wa Komori. Kapvatsi mndru ya ulwa wa Komori, randzi ezi nungiyo, wafanya mahakama ya ukweli. Na mulinde pvanu ngamdjo kaza tsi hale pvanu, no ili nimtiniye nimwishiye. Ele dzaha madji ngamdjo kausa mwone. Ele dzaha madji la Azali yalipvitsa harumwa omdji wa Mbeni daye na Belu na Fakri. Mwishiye eze témoignage. Yo video yahe mwanashe wangu na mwede maunduwe Farouk Beka. Mwone ze ndrongo zadjiriswa Mbeni. Tsi ndo zamba ngapvo watsuka uyelewa. Tsi ndo zamba mwanamshe ola hazamba hamba. Obiri leo ngaridjo ka usterehi, pvo wapvahizo wanawashe wa wataru mwele Mbeni. Pvo masihu, wasubuhi wandjiyao. Ndisi twabiya pvo Kongo wandzo ulile. Hata ema juif nde za docteur Shami, Mngu yadjo muhifadhwi. Hata ema juif kwadja fanya izo na malizo Palestine. Waka ma respectueux. Waka wana taratibu, rahana ze ndrongo, Azali na Belu na Fakri. Wazirenda harumwa mdji wa Mbeni bo watukufu. Wallahi nga, randzi djana mtsodjuzisa. Ndjasiwa. Pvanu ngwe pvo mndru Mbeni omdjini hunu kweli, ulo daye na Azali. Pvanu ngwe pvo mndru nungo udja fira isa Azali. Non, non, non. Ze ndrongo na kauzishiya djana, ama djana nde na kauziona djao. Mezi muna ifatu emna idjana woyi. Yafanye video yinu yaonese ze ndrongo zinu zontsi piya. Tsi bure ola mna mmezi wola yatsuka handza ya meza kweli. Bismillah. Apvo nge watukufu wa djamalifu. Tsikandza nimwambiyeni ya ukana, narituliliye, rike makini, ba, ke Mngu wandzo, ngudjo ridjibiza ho mwangamiyo wa Azali, haraka bi idhnillahi karim. Kabla rani djamtiniya ne video mwaishiya, E mana niko uyenga Azali ne Belu na Faki no wandru wahe wanu. Na mhimeni mwambiyeni eziliyo ba ngapvo polémique yandjiya. Kwezi watukufu, na izo ngizo muhimu mzishiye, ba mkomori mndru tso mnika boti yo tso rantsi za muhimu. Ngasi pvanu ngaruwano bwana inu, amine ze image, amine mafoto. Rika udoka French, rika udoka yo Châtelet. Rika udoka Nation. Harumwa Burger King, rika uka harumwa Nation, harumwa rond-point ila pvala. Rika uko hahe mwanama mtukufu Abdullah Feb, ho Ipembeni. Rika uko ha Docteur Halidi. Si wenda Marseille, rende Nice, rende Lyon, rende Bruxelles, rende rizunguha ndro ndro hasibabu ne bwana inu. Rilatsa wakati hasibabu ne bwana inu. Sha ridja rihundru, wafanyisha gouvernement ya mdudo Ziko, wadja wafanyisha gouvernement ya mdudo Mustafa Sechikeke. Idja, e mwanama Mudukara Jalida ene mwanashe wangu Musawi. Wafanya gouvernement. Eze ndrongo izo ngizo pvanu, rambe pvandza wanu mtsotsanganya hata. Si we ula hata kwatsi ndrongo. Ridja pvanu mwishiya uka ngapvo FIDA, mdja mwishiya uka ngapvo Front Commun, mwishiya uka ngapvo CNT, mdja mwishiya uka ngapvo Union de l'opposition, mdja mwishiya UNI, mdja mwishiya, leo ngamwishiya Oroko, Rassemblement de l'opposition, Comores, haina usiku ngapvatsu ngo buha ndrongo. Wakati nako hadisi na mi no wadjeni wamba, eke kutsutsaha uke dhwamana. Tsamba ntsina uka dhwamana wahe ntsi yahangu, eke ngamwendo, nasindiha nike dese, nike dja, nike kani kwa hindru. Eka ngapvo conditions zidjo uka président ngo piya, ngamshinda nisaidiye Komori bahi ngamdjo kubali. Sha uka nake président ninemeshela mi ne famille yahangu, djo wendza shonga wapvira pvo piya. Bahi ntsutsaha urais. Wa wandru raka uhadisi. E wala wala wadje wanidhihaki, e wala wadje wanirohore, e wala wadje wanifanye sinema, e wala wadje waone kwa pvanu waya zulu, djo wazulu. Wambe ngadjo hunika mapesa ubuwe parti, djo wana parti wandjabu wanu piya, au. Tsiwambe na mwelezana. Sha tsiwambiya eza korohoni, uka ngamdjo udjitswa. Parce que, woyitsi nda mi tsi ndo udjuka mbohani. Sha Mnyezi Mngu djo swaliti, rihundre wandru wadjo uhozwa nisi, wadjo wamdumizeni, pvatsina uka mzidjuwe. Dja ina mna mwadumizi wa zentsi zindru adji. Apvo nge, ridja ngasi pvanu, Maître Laarifu, nge Afrika iho, wo kufungu wandru wamba ngufanyo siasa. Shafi wa Ben Sharafa, ngufanyo siasa, SMS ngufanyo siasa, Mamadou ngufanyo siasa, Hassan Ahmed ngufanyo siasa, Ashirafi ngufanyo siasa, Zile ngufanyo siasa, Docteur Jimmy ngufanyo siasa. Ongo mshinda, Omar Mirali, ze Barufu, eze Salimu Ichabu, eze Rafsanjani, eze Docteur Ghulam, au piya. Haina mndru hamba ngufanyo siasa, haina mndru abuwa parti, haina mndru ngezi piya. Kapvatsi amba ndrongo. Tsidjuwa haina mndru, udjoka uri waswilisha wanu, ngasi wahe e manifestation yahatru. Wapviri manif mendji, ndjaka hwenda hauka, tsika utsaha mapesa. Apvasa tsi atielo, wakane bwana inu ngazo mapesa. Haina kati nyo muda mapesa, apvo ngamwendo naye atsahe na ngale ezo ndo ushinda rifanye hindri. Riwa bedi mwa eri fanye. Imana tuko bone, haku, harumwa Place de la République. Sha mi tsi mndru wa uratsi bwana inu. Eke tsi ratsi ndo buto iwana. Kwa inu ngamazuka inu yahangu mimi. Mi nde neuf, mi nde attaque. Yapvo ngaritsuka utele picha. Ngamwandzo, haina muo wa Azali amandzo niko pvo hari. Reze Dunwa, reka Mvu, reka Mali, reka. Il faut niko pvo hari ni assiste. Mzee ngo, tsuka uri muraba. Ngamdjo mwenesa neza nihundra piya, mfumo utsao, uhusu harumwa e mbwana yinu. Apvo nge watukufu, ngamina maha mine pvanu, tsidoze pvanu maudu, tuliya pva maudu, tsiambiya wandru hangu, namtuliliye, mtsidécouragé pva maudu, pvanu maudu, pvanu maudu, hata wandru wafikiri kana, ayi fari, wena kati tsamba namtuliliye. Emana niko mwambiya nuka ngamnamtuliliye hindri. Emana niko mwambiya nuka namtuliliye. Eke tsi undru rali 10 ngamdzini ko mndru. Enda fanye djau, yo hamba kutsofanya regereza, iso sa. Yapvo raili ngamomba nani, raili ngamombo zedu, raili ngamdjuwe ya uka il faut Mnyezi Mngu yanusuru. Apvo il faut nimakinisheni. Eke uwona mniko aminifu. Juzi wakati mvumbuliyani yo piya ne mafoto yahao. Afikira mtsuka udja ndrenge mapesa nike mndru nike kani mkaptira na mafoto na ndini ya dju. Nike mapesa hangu ya djau. Piya. Eza mi tsi ndo enregistré wandru wa madezi. Sheke leo ngamuniko amani. Msazibero apvo, wallahi billahi. Apvo ngamina rwesa, ko ngamtsuka hwere ya mapesa, apvo ngamwere mapesa, apvo ngamina ele dzina laho. Apvo ngamina ele dzina laho, eke tsi hwere mapesa, wamba wala fanye djau. Ngapvo mndru djo nikara ni 10 nizipveshe mndru. Apvo kana unika djau. Nihwere, halafu nenge ule udo nifanyisa sinema. Ngwazidjuwa ngwa mdunga, eka mni bloki nyi wandru mwarenge mapesa hangu. Hawe mapesa na nikwani mnikeni. Eka mni bloki mada mwarenge mapesa hangu mwahala, hawe mapesa hatru mwahala. Sha ngamniwonao habari za Komori. Nane video inu ngamdjo ishi. Ngamniwonao habari za Komori. Yauka ngamumdjuwoni, eka tsifu apvasa. Hawe eka mfu apvasa. Ena ndevya habula mina nyima udu sokiyama. Haina mndru namnika enero yamba koda fanya, tsufanya ndrongo. Ena ndevya habula mina nyima udu sokiyama. Sha mi ndja msamihini. Hauka izo tsidjo zirumile roho hangu, au nizirumile yo hatru, au nizirumile djao. Apvo nge, tsikauzisa, bo Shafi, pvanu she bo, pvanu she bo, pvanu she bo na. Mi uzisa haina mndru ndami, pvanu katsi bona lemeleya, ndo na hamu. Pvane mbwana ni tsikamba kena urenga mwezi, ya uma, wallah. Sha pvanu djana mndru tsifa inifanye. Wakati tsiyo na ndana beka duvile twan kwa fana ko basi, ntsondza nishiye mndru tsena. Mwana ma ila arifu sandila koni makinisha. Mohamed Barwani. Nambi pvanu ame, mbwana inu ngedjo homa. Ama mwalimu wo, wallah. Samba ngedjo homa, wengi wambweshe weiba. Rika harumwa restaurant. Dami da, mwana mshe wangu sura iya rika. Amba inu ngedjo homa mbwana inu, wallah. Sasa ngetsi dja tuka, da sabu, na shetwani, Mnyezi Mungu amatsikubali. Mohamed Barwani. Mfadhi bayo, unanza yo unistahili ronto. Apvo nge, tsidja tsitundu hata, wadja mze, wakori kana marche. Ramwishiyo ndo zo zinu mwambiyaoni. Bapvo ngwadjo ona seza muhimu wa shwandji harumwa boti. Ngasi, le vieux Poro pvala harumwa manifestation, ntsona mze hanikwa micro pvala ngurongoa tsambe wilo bo. Amba, wewe upara mze Ashirafu wa Said Hashim. Ha? Wewe upara mze Ashirafu wa Said Hashim. Waka ministre, fisanki waka ministre de l'intérieur, wakati wa takti wa djau, wewe mda. Kwani wanu wa ZANU pia ntsondza ntsuwaona. Wo mwitsi kudia washili. Ah, wamo. Tatsi mwono haina pvala ngutu, ngwa tatsi msharo ngwa mbabi tsitundu, une dena tuza we, ida we. Tatsi undru, wana audio, no wana ndrongo pvoko, ze makungumanyo, ne ze forum, wandru wali harumwa ze réseaux sociaux. Ah, nge makini, ama mndru yelewe siasa, ngwandzo wandru watsimane, ngwandzo djau djau, ngwandzo djau djau. Ezangu mi no mwana mledjevu haku. Wandru kamada zinga nzo kawiyun. Sha tsi mndru ila stehi. Wede ya djado nisubirishe dharuba. Bese hani kamba uaminifu ntiti. Amwishiyo ndo zinu mwambiyaoni pvanu, ba izo ndrongo za muhimu. Hanika uaminifu. Ngwendo pvahanu, amba ntsoba pvanu. Wede mwana hangu. Natsu utowa tumboni. Sha wede mwana hangu. Ba, ngamandzo niwone wandru sawa, ngamandzo djau djau. Ananyirumu, hanirumu, hanika confiance, hanonesa wandru muhimu. Amwishiyo wandru wale namna warongowao. Ah, pvanu kweli, pvanu kweli. Yo nde handani naishiya mndru yamba ukana. Karina utowa Azali. Ha! Karina utowa Azali, ba Azali haina ramwambiya ye urishiliya. Azali haina ramwambiya ye urishiliya. Abu karina mtowa. Rimtowa uritiye, adu ya uritiye mndru utsodjo kubali ya djau djau. Sha pvanu apvasa, nge tsi nde opposition o ulemevu. Ne majasusi. Wandru wanu waisa waili wakana, hata ola yamba ngenda yeka tsi naye. Hauka waisa waili wakana, hata kabari ngena bêtises zindji. E mwishi ya djana pvya kaurongoa, ngapvo video tsiyo mdjo mtini yani baba mwishi. Harongoa ngapvo mzade mzungu lo pvala. Représentant, ba, harongoa pvala tusha, elle est belle, elle est belle. Akala raisi wa kamili ya mna mwana mshe mdjeni. Yambe, elle est belle, ina mna iyo. Bêtises za kilaba, hama ndizo, wa Komori. Yala matwi ibo kwa made marobo, walemele kotsi. Wavundze mihono hawo. Wao watsu utsokana, wanu weyari pwasheo, eni mndru yanyamiza, sha ngwaremo kotsi. Anu mwa mndru, unywa bo yatiniwa, bo wa Komori. Halafu, ngamwambiyoni ya ukana, e mze woyi, djado libali ya renda rufariya. Wakati mwindji, yo uka mhara, auka, riparo ka harumwa mahadisi. Ano ne tibia za mlenje wona parsem na ramu wo ya. Amrenge mdapanda si hanyu na kabula na djau djau. Enyi nywa mwa wani kama tsimwindza. Wande kamtsona maore namna mwa isi djini. Afe mze atambiha. Sha, tsisomo mbayi za ndrongo zindji naye. O makinifu, mbayi za ndrongo natsuka uzitswa sha mi ntsoka ama idjihadi basi, ngawandzo panga nipo Azali sheitwani. Wake mndru adjiarenge, nde ite shonga, nteni mpo sheitwa tsene kenga sina mu. She mze we yandiswe ndano imakinisha, ne namna ze ndrongo nono, nesa wandru. Wa uka tsuno nesa uka ngamandzo nike président. Uka lelo, ngami hama nde ma entraîneur wa heze ekipu nkuu. Tsina ukubali ndrenge ekipu eke ndjanikiwa garantie ya ma joueurs na wandru hazidjau, ngene nde nafanye, nambia mndru ngudhwamana. Sha tsi lo tsi djambo zalike président ndo pvahizwa na le gari no zungusiwa djao. Il faut nikwe ze moyens za uka pvanu na kadha ngamdjo shinda niyaone wa Komori. Tsina ukana ze mali zinu, ne ze moyens zinu, wa Komori wake wataabiha. Ngamdjo shinda niwasauve. Sha eka ntsini zo, ntsina dana ndo pvahizwa na magari no zungusiwa, kana mi président. Ndo mrani woni fe bure. Ana regeri ya lida mi ne famille hangu wa Komori wangami. Apvo mimi wallahi ketso ni kwanza zwa kana ntso ureke we uru. Ngamina wanama, ngapvo waili wa washili. Ngapvo Mbeni. Ngapvo Mkazi. Atsuamba bo fa pvanu djao, pvanu kerundu djao, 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 djao. Na wendji, wanasho hangu wambao. Sambana. Mimi, amandzo mndru yatrende ni mrumishi. Sha ntsuandza ukana, nende natrende, ndo amba wandru wadu nirumisha djao. Ntsina ambition ya wandza djao. Allah. Ngamtsonda tsindo lapizwa pvanu namna iyo. Sho urongoa no, namna pvoko kapvatsi djo paro dja pvanu nilapvize. Sho urongoa taratibu, no caresse wanu na, uno amba, pvika pvatsi tabu. Bo Azali, pvanu ridjo djiviwa, ho utukufu wahaho, urinike mba pare. Apvo Azali kana utaabiha, wanu kwana utaabiha. Sha ngambendzo heze ndrongoo Azali yarendao, yahisi, hauka Azali na Belu. Na Fakiri na Lukumani na bese pvala waka ufikiri ukana, Wakomori pia, owayati wao tsuka djuma amba, فخامة الرئيس حفظه الله، son excellence, lido msifu namna iyo. Na izo mndru ufanyia mndru huruma, ufanya ubinadamu, ena kaza ni kwanza yasifiro, hadjufanya ze mare msifu. Kamtsona kwa Wakomori kwatsi mndru msifu, wakati ndo wendza shonga wanu, wana ngapva wanu. Apvo nge apvo kwezi watukufu. Tsidungwe mze weyi hata wadjeni. E namna dji Azali yabidi yao. Azali ibidi ya ulawa. Yaremwa msinga tsamba zwa leda ada eno owenyiye. Azali ibidi yaliswa sumu. Azali ibidi yaretelwa yafe prison. Récupérer ze mali zahatru. Azali ibidi yaretelwa pvo, harumwa ntsi pvanu, heliho ndeze ndrongoo yazirenda eno wana haye, uswa wana wa Komori harumwa ze crime. Izo ndizo renda raka ufanya ze recherche. E ilo fasiri nda ipvi pvanu ripvire. Azali ibidi riso pareni o Wakomori warende hapvaka wakibuduri kapvatsi udju. Eze ndrongoo izo tsika uzidjuwa, harumwa wadjeni, wahuu, wastaarabu, wasoma, walo na mali. Mimi tsikamba warinike riali, ngaridjo lipva wandru wari mtisize dzaha. Sha kapvatsi ukira towe riali, ya kwamba, o Wakomori ne Mafrika wao wanika riali. Tsela wali wadja wambari Parisi wadja utao. Nizo ndeza rihundra. Zeni zina kaufikiri. O mi sizo nindi. Ho udhwamana ngami mwara, e mwanashe wangu, Docteur El Mahdi, yekala wa unambiya zo. Apvasa ntsina huruma wandru pvoko, wallahi, kendjo buliya mndru nidjoka we imwitsi djau djau na bera ngentsi, apvo tsi caution. Ntsina uwambiya mndru djau, sheka wa Komori. Ngwa hukume ba hidjo kirike ngapvo mdzima wa ili, ni wa mimi, yo emba pvinaona mimi, personnellement. Eke ngwao djana, idjo kirike. Pvanu wanu wontsi piya, wallahi billahi. Eke ngwao 30. Yapvo, idjo kirike ngapvo wandru wa ili ni wa mimi yo. Ze secret za hindri nisa ho mwanama mtukufu wa Medis. Sha tsikandza na behindri. Eze ndrongoo izo, personnellement, ngarizihadisiyo. Ena mnadje wandru wako utowa sirikali. Yo utolwa ha urwalwa hitswa. Yo utolwa ha usisa wandru pareni. Yo utolwa ha uka oliswa sumu. Yo utolwa ya uka riwambe duwa. Yo utolwa karisina pvanu kwa Komori wantsu waifanya. Sha unafiki na ulaba na ngoma na ulama ele basi. Ndio rilo niyo wendji. Basi pvo rihadisiyo ze ndrongoo izo, kamdjashinda mwafanya gouvernement za kweli. Ola afanya, oya afanya, oya afanya. Bahi ngamwambiyoni. Miongoni mwa wandru riwaona oro hadisi rwa ngamdodona yi, ngamhimiliya omndru ola, ngaridjo utsaha wandzani wandru wadji. Kamlashe mna haramu woye, mna haramu woye, kamrantsira hundra mahundra. Ba pvanu kamtsuko hundra wanyishe sha. Ngamdjo utsongeza haina mbeu idjoka pvanu ufanye shao. Personnellement mimi, e comportement niko wona wa Komori, wandzo wadje Farantsa, watraité wao, harumwa entsi yahatru capitale Moroni, pvala, mimi ila ketsu nibali hata. Wallahi, nge tsikana pvamana ke pvalo djoko mndru yadjo. Na mdjo muoni, iho, mwende mwaoni kwa sho mandzao, kamtsuri, mtola mwen, udjo, toro hapvo ndzendeza. Sha wandru ama wandru walo, ma réfugiés walo, harumwa ntsi ya wandru. Na ila ne ntsi yahatru wasi. Quand même, quand même. Sha ntsi nge tawaliwa ni washenzi, apvo nge pvwaka tsi ndrongoo. Apvo nge, wandza fikira ya ukana, nge lazimiwa pvwake ndrongoo za sérieux. Eze gouvernement za trende zinu. Kwadjashinda wahundra mba pvahanu wa uka wakentsi wado hambwa ze mahadisi yahao. Eze gouvernement za trende zinu, amvumbo zinu zo pvondze, reya Mustafa reya Ziko kwadjashinda wahundra hata ntsi ndzima wa ireconnaisse. Eze gouvernement za trende zinu, kedjashinda zahundra mndru ya wanika dudja la mapesa, wafanya ina ndrongoo za lazima zifanyisha keke ngwana mapesa mfanyizo wandzao. Ça suffit, ni ngosi na mkeravi. E makati yanu, ngapvo mahadisi, haina moyen Ya ukana, e sirikali ya Azali ila we ila ngedjo ula. Haya. Hari pvanu djao, hari pvanu, hari pvanu djao. Haina mwayeza, uka rifanya Azali yende zahe, si ngaridjo uzifanya. Eka ri réussisse, kheri wa baraka. Eka ri fashili. Eka karidja waswili rifubu, apvo sitso fuba dja wafuba. Sha kamna urantsi Azali, ngwambe, hari pvanu djao, hari pvanu djao. Bahi. Yontsi piya ri mdongoni. Rimwimiliani nyi wandru wandzo mtreze fente. Eke ula katsudja karidjo umenye, eke we itsi ndo utrende, eke we itsi ndo utrende ngaridjuwao. Mimi, kapvatsi mndru ndanyi, yadja hanambia ukana djau. Ngudjo komeya Azali, au ngudjo fanya djau. Nadjo kana mali, au nadjo kana fikira, au nadjo ambia wandru rende, na mandjeni. Tsidungwe na Arifu, tsidungwe SMS, tsidungwa Tirafi, tsidungwa Mamadu, tsidungwa, ntsina mndru ndjoni para, nende pvahanu, na kaka ni mdungu. Ele lwe kanga mndru ndo atsu wandzo yende pvanu mwandzo mdje mdjitiye, ukanga mwandzo msabo. Awo, ingwa tsi wabedi. E bwana mwi wana oda, eni mukatsu sahe. Uko ni mndru kele, mbayi za ndoko zahe, danu wandru wahe ngwa fanyao. Sha ngamwambioni, ke babu ha mndru pvanu pvangu fanya fikira, man. Mrasi ya djari zingamanya, pvanu sisi ritsambali ya ransi hali. Pvanu ritsambali. Haina mndru ngwedo sa haya ukati yele wakana, haina mndru katso. Yake prezida. Apvo izo nakandza nimwambieni pvanu. Nyi wandru mnongonao. Mwambao ya ukana ngwandzo wamenye, wanu wende wabwa djau, wanu wende ngwandzo wafanye djau. Mtsufikiri ukana uke mndru adasa wanu karitsu monani, karitsu mrambu wanu. Eka Medisa. Eka Madame Madi, eka Ali, eka Abudu, eka Kombo. Hamba mfanye gouvernement. Tsina enda na muwe. Eka hano nesema na yaifanyao, tsikubali, ukazi mke, mkiniri saidie bahinga mdjo mdunga. Eka tsi djo kanzi ndrongoo zidjo uribala pvahanu ngamdjo mdunga. Riwaswili, kheri wa baraka. Karidja waswili, sisi ndo wa mwando, apvo ndizo mkwandzao. Sha mndru yatsidje, harantsi Azali, harantsi mahaya lo pvanu. Hadja hamba ngondo yakaushiye, Ali, hawa Ahmed, hau Saidi, ba hamba ngwandzo, yalise Azali sumu, hau yamuwe, yafe, hau yafanye gouvernement, hau yafanye djau, baka mtsudjuwa izo wandru hadisi. Haina mndru angalizo ndrongoo zahe. Yapvo fundi Kombo ngawe yapvo daona Medisa. Haina mndru angalizo ndrongoo zahe. Lahoni pvanu, tso djari pvulana, hau rimana kishenzi pvanu. Haina mndru nangalemba za ndrongoo zahahe, owandzo yende yamdise sumu, owandzo yaswali yawambe dua, owandzo yende yamreme mzinga, owandzo yende yafanye diplomasi. Haina mndru ngena ze ndziya za ufanya, ngamdjulwao, mka mawaziri, mka madhwamana, mka piya. Haina mndru nafanye za ndrongoo za, sha mndru yatsidje yadjita uka ngwandzo ya sabote, hau yatre paniki, basi karina umba nafasi, bapvo ngaridjo udjuwa kande maadui. Prochaine fois, eka ze ndrongoo izo zikiri, ziwaswili pvahanu ngaridjo mdjuliza nizo, basi karitsuwaza mndru ngaridjeri mndru eka ngarandzo rambe za haki. Karitsuwaza mndru ngaridjeri mndru eka ngarandzo rambe za haki sisi. Amge haina mndru na siada bwahe. Basi djamba ngusiyo pvanu ngandzi yamenyelewe, la yeke na ukiri, ya tso kandze madja, ya tso kata. Haina mndru ngutsofanya izo yandzao. Haina mndru ngena ze groupe zahahe. Ba, iyo ridjo wona kende djo riwaswilisha, ridjo ritole wana haramu wanu, wanu ngaridjo uzifanya. Yapvo tsika umnikani introduction, basi isi, apvo tsimwenesane ze ndziya izo piya, Ahmed Issa, siku wangu, tsuwazo nisa onekana izo ndrongoo za secret, o mndru towa régime yo, ngandzo mndru yawo, madhwamana wao, yawo uwe wafe, hau wafungwa, hau waretelwa apvo ndze, hau mndru yasiswa wandru pareni, hau waliswa sumu, hau waombelwa dua, hau wafanya accident, hau wandru wafanye piège. Karitsina ndrongoo rashinda rafanya hata leo. Eke wabu hamdru apvo ngoda fanya kwa ntsina humziya parce que ngodjo amba yo icho wafanya hiti. Kwa yapvo ngotsora kiyo basi. Ngena haki, wakoko ninga mndru kiyo. Tsitowa sha kedja fanya ndrongoo. Tsitowa sha tsibiwa, tsitowa sha tsililiwa. Yapvo mimi mtsuka tsana mziya ke kafanya, nafanya. Sha mimi ngamwambo kana bozi. Namziye mtsahe mba ndziya indrwadji. Bo mtsahe namziye mtsahe ndziya indrwadji. Eke ngapvo mndru adji yaonao yauka. Pvanu wale mana watsure isise. Wende wadjikaza ma ministre na ma directeur na ma président. Watsina pvahanu, watsina riyali ya ukweli, ya uka inde baziri, commencement bwana hatru inu. Ani mndru ngutsango djau, ani mndru nguzo djau, ngasina fomvula mapesa tsa linu, wandru wadjo hudja ngasina plan tsa inu. Ngandzo ye mahali, ngandzo ye plan, ngandzo wandru, ngandzo ze ntrini. Ka ngaridjo do pashi ya rende ze ntsi izo ri mbaba ise paka hafungwa, paka rende bundjilioni riya, done seze ngo bukodo zirenda pi. Izo ndizo kufanya. Amwe nge, haina ndrongoo ndazifanya kwa tsombi. Sha pvanu ngapvo wandru pvoko, eke waishiya vushiya umna pvahanu, wo urantsi zila walo nizo piya za muhimu, wadjuwa wadja wadowana na wala djau. Utsidungo, utsifanye djau, utsifanye djau, utsifanye djau. Warantsi za muhimu. Haina mndru nali yafanye. Wandru wado hedji, ngapvo wendao himidu, ngapvo wapashiya ompunda, ngapvo wapasha farasi, ngapvo wendao ha magari, ngapvo wendao ha mvio, ngapvo wendao ha meli, haina mndru nende namna tsukantsa, bora riro she mna haramu wei, sha mndru yatsidje, harantsi, entsi yahe, adjamba ngwandzo yambete mndru, au ngwandzo yatre paniki, au yatre fitna, ba ngudjo djitso. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni pvanu. Kwezi watukufu, yatsuyelewa Azali, eze ndrongoo zahahe, tsimwambiyani ko usiku wa djana, tsiono video yaheze ndrongoo zadjirisiwa Mbeni, hakika video yo idendze kabisa. Video yo idendze kabisa uhusu eze ndrongoo zadjirisiwa Mwali. Kayiri nimtrineni mbapvi mwishiye, mwone eze ndrongoo zadjirisiwa Mwali ni Azali. Ndaye na Belu surtout, sha ngamdjo denda ha upesi. Ili mwone ya uka hakika, mtsudjitswa eze ndrongoo nakahamba Belu na Fakri, no wanadamu wanu eze ndrongoo wazirenda harumwa entsi yahatru. Bismillah. Namwishiliye kwezi watukufu. Weyi nde mwanashe watru yalawa harumwa mdji mtukufu wa Mbeni, ntsudjuwa haka hunu, wakati le djarima, wakati una haramu, unu wadjirisiwa harumwa omdji mtukufu wa Mbeni, sha kayiri mdunge mbapvi mwishiye eze ndrongoo pvikayao ndo zafanyishiha. Mrambuwe tsa inu kwezi watukufu. Warubaze arme, ize nyumba zatulwa omro, suku hisa, wandru watawa wakati masi. Ngozi hisa, wandru washele Ntswabili. Wandru washele Ntswabili, Ntswabili nde jeudi. Wandru pia ngozi doro, wandru pia ngo lapitali, wandru pia ngo dja, wandru washele mardi, isa ndio shababi wandru para. Ayo, baba, ina demu, ridjiprépare, ina demu, ridjiprépare. Ngamdjo tsengeza hambapvi, hambapvi mdjo ishiya. Mazababi wo wadjiprépare. Mazababi sa. Ntsudjuwa nde mazababi, ntsudjuwa, she siku wadjo kapvafutse. Sha heureusement, e jeudi iyo, kapvadjadja hata polisi Mbeni. Par contre, ze ndrongoo wafanya, wadja wabloquer ze accès. Yo kaya, kapvatsi droit ya mndru na Mbeni yarohe pvondze. C'est-à-dire, ukaya ngena demu. Namnipve, kwezi watukufu. Namnipve 20 minutes basi, mwishiliye, au 15 minutes, mwishiliye eze ndrongoo zidjo hamishiha pvanu. E plan yahe vendredi. Wasa wa mettre en exécution e plan yahe vendredi yawo wadje wa exécuter. Awa décidé ukaya ketsu na baki mdru djo roha Mbeni. E jeudi, ngena demu pia wabaki Mbeni. Pendant ce temps, bala wala wabloquer ze extrémité wa wazee wa wandru roha Mbeni. Sha, bala mazababi wa ngohuna, wasungo kiza nde we préparer ze bouteille, wa hali bala harumwa nina wa préparer ze habari zawo. Amshiye ndo. Hata jeudi ngasi masiku. Ministre, wakati ila, wa ministre Fakri, yapvehe ndo meka pvandza djele nde zababi, ya razo wakati hudja, sha hande tene ngudjo. Na hadunga lina Belu, hadunga lina Belu, hadunga lina mze Belu. Wala ila. Na rende, wadja hata pvo fundi mwa mdji, walika wiyi majeshi ndo waliyo. Wamazababi usho kaya, Belu, ari hasa ngudjo, hasa nge Salimani, ena Fakri. Izo wale tene, wandzo wadje one mazababi, wandzo wadje Mbeni, sale mazababi sa ila, nusu ya mazababi wasiba la fundi mwa mdji. Ngamwishiyao ndro hau, ngamwishiyao bo watukufu. Namnifanyiye signe ke ngamwishiyao ndro. Sheke mazababi one pvala, ngwadjo fanya communication entre mazababi ne majeshi dja. Mazababi wasiba la, wale majeshi ukaya, ngardjo ka Belu, ngiho gaimi iho. Wasiba wale wapasa ye préfet, wa ya Mahame, ndo watu tsola mbuni tsola, wapasa Fakri pvala nge pvala, Belu ngo pvala, ngo pvala, hao magari, wamba ye majeshi ukaya. Wandru wao, kwanatso ndjia hunu, na pvala, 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 Fakri, harumu kamari zamani, ndiye apare mazababi, wambi ukaya, ila kamdje kubali, sha, wo, ngwadjo hudja, masihu, wadje wa, ule taratibu, isa ila, mazababi wale pvala, ngardjo ukaya, Fakri, na Belu ngo gari, sha kwana ndjia hunu. Na kila waka nyabo wenza, e makati yala, ndo pvanu waka ula, waka obligé. Parce que là, wo objectif, ngwandzo wadje wa retirer image, wabeleze caméra, ze média, ze pvala, ze soka, ya manisi, wadja, ngono, manisi, sawa, wadja, izaji, wakandza, djadjo, mdji habari, djadjo, djadjo. Ngamwishiye ndro ya mpera inu, wallahi, mdjuwa wandru mtawaliani. Ziwezi ngazo kawadja wafumu wanu, ya, mazababi sa ila wadja wahara. Ikati leka obligé wafanye, wa profiter occasion ila, parce que pvale nyumba ya ministre Zabulu, ya Tshilombo, itso ha Salimani. Kidja ha Mbeni, ihaya entre Salimani na Mnungu. Ani kula Mnungu, hupvira nyumba ya ministre, nge salo ndja Salimani, nge salo djo ndja Mbeni. Wa profiter occasion ila pvala, wabala zila caméra ikawa zila, zile ziwa filme zifanye, wafanye propagande yahao, wende pvala wa filme, ziwa hime pvala ziwa filme, wonese ukaya, ridja pvanu, rikadja rone nyumba ya ministre, wa filme pvala, wonese ukaya, wa déplacer, tangwa djao, sirikali wa déplacer, ya sopele zile kwa zile, djomba habari. Na wasa wadja wa rozo mdji, wadja djomba habari, wonese ukaya, wana image ndjema, pvala, odo. Inu avant yahe ajali mbitsi idjoka udja isiswa Mbeni, ngamdjo wishiya. Ani sirikana msafara wa udja hu, bwana mi na mwana ma ministre de l'Intérieur, anda nidje rone hazi fanywa hone, ni gendarmerie, ni CDD unu, ngwafanyao hazi ya technique formidable. Ono, jusqu'à maintenant, il y a maintien d'ordre. Ono, lukana ngari wabereshia o marahaba. Namwishihe. Après hazi wafanya, onge lingana one ya hao. Ze ndrongoo raona, riwahi visite nyumba, riwahi rone nyumba ya ministre de Finance, Mzabuli. Ze ndrongoo zadjiri, c'est vraiment horrible. Tsi ndrongoo za paro djiri ya Komori ya hao. Kapvatsi wamba paro fanya tabia djisi. Apvo nge sira hadja, rirenge note, karifikiri uka karina udjua ukana mdji uke no ndrwa. Non, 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 non. Apvo nge wafanya zila, ngwadjo wafanya, na ngwadjo hundra ze sanctions zalingana ne ze ndrongoo zaho wafanya. Namwishiye yapvo djoka udjiri. Izo ndizo rakamwambia. Apvo nge ka continue ukaza barricade, ka continue ukalia, ngardjo fanya za lazimu, ili amani iredjeyi, harumwa intsi kamili, harumwa le bavu linu, ili wake libre circulation des personnes et des biens, ili na mndru yadjo uredjeyi harumwa dunia. Na sisi, ngari ambio wandru wake masere, watsike tafauti, ba, ndo ridjao, ngardjo u clarifier situation. Marahaba. Namwishiye. Zila, kazina wadjibia, wadja mdeni, watsungula wadji, wakati lila, waredjeyi Moroni, no usiu, radu wanu waka préparer e journée yahe vendredi. Wambie wanu ukaya, wapvaha, hena mndru ya bako buhoni iho, wadja ishi ntsi wa bule waroha, mwarentsi amba wanu wapvaha, ngari préparer o mission yahe vendredi. Wakati lila, wazalambia na wakolinda e jeshi, wadje jeudi. Kwadja jeudi, apvo le bilangilo mopito, wadja ntsu ukaya, bo, apvo na lele mwene vendredi. Ika wadjo hudja, sha, e madjeshi warume umale. Parce que wala wasafanya mission yaho ukaya, e jeudi ngari bloqué mdji pvatsirohe mndru, comme ça e vendredi, ratako mdji kamili. Raha wedja djuha, raha pvatsike hata mndru hadjuha, ngaratako mdji. Hamishiyao. Walala e vendredi, wamashira e vendredi, wekasi, kapvatsi, wandru, nusu kwadja mtandani, nusu wahi waroha, sha ila wakati mdji kawo, ukawatake. Wadja pvasubuhi. Apvo wandru wahi wadjuha, wandru ikayao wakana na mashuhuli. Mashuhuli ikayao yakafanyishiha mfuni mwa mdji, na Mbeni, eka hula baba djani nguhudju. Nguhudju wandru wa mwando ikayao waparisiwa handani, harumwa e journée yahe vendredi. E pvale vendredi, plan wa bali, e bala plan yokaya, ngena dimorle ze parti zonda. Sitawule la Mbeni, par exemple, Mbeni, ngapvo ze parti ya la Mnungu hudja, ngapvo parti ya la Baba Djani hudja, ngapvo parti ya hula dju ikayao, ila ya Sada husiha. Ila kinu, rimaleze parti ze mbili, Baba Djani, Mnungu, riwatsanganye djau, riheleza dju Sada, hadje dju hula Bengazi, renga hulo siha. Parce que vendredi, bali sikuwa planifié kaya, ni lazimu, opération ika simple. Ngaridjao Mbeni, riramasu wanu. Pia, ketsina mdzadze. Hau, zende ze image tsena, ketsina namwone. Mwana, ketsina mi, ketsina we, ngarirasanganyo mdji pia, ngariratedega, ngariwaramaseo, hena mdjo pasa mnatso mrenga, ngariwaramaseo, riwameleleze nyumba, hena mdjo kapvondze, ngudjo rengwa, hena mdjo kadahoni, ngudjo rengwa, ze nyumba pia ngazipasuliwao, ze nyumba pia ngazipasuliwao, pvatsike mabashu ngudjo baki e vendredi, yo nde plan ikayao, e madjeshi wadalili. Baada hula pvo, wa mettre en exécution, wabala groupe mbili, groupe ndzima ila hunu Mnungu hudja, e groupe ndzima ila hunu Baba Djani hudja. Ngamwishiyao bo Wakomori, ngamwishiyao, non, non. Wana wadjuhu kwana kwadjiprépare. Apvo ndo wadjuha, ndo wadjuha kenda no mashuhuli, yakaya kokoroso, yahe mwananyasi kayo mashuhuli yao, tsipasa mwananyasi kayao, hala hunu Farantsa, hasi Komori, hasi mbili mashuhuli yao, mtsogeleza ni babi, heli ze ndrongoo zadjiri, harumwa usiku. Salamu alaikum, ni mwananyangu mba Badrudini Mtala, tsizalisha mo mdji wa Mbeni. Tsiro Komori le 1er octobre, tsisina loze nafanye keso yahe mwanamshe wahangu, Basarata Lolani Muhamadi. Wendo ya tsidjuwa butasi, wana djuwa butasi wala, tsi, ndemna mze wahangu, ni mwanamshe wahangu Abudu, na mtoto wangu Mustafa. Riprépare café. Nentele ritshamwa ze plateau, tranquille. Tsiro hami na mwanamshe wangu, ribale magari ya mayili, aka magari mayili. Nira rengo wangu mdjini, wa bwana harusi, wase hu daoni. Nifanya voyage ya ndani, risisi wangu, tsili tsiroha, na rengo mdzadze wa bwana harusi. Djata, waruloba mshongo djuwa na umura, seda bwana. Tsiono, le jeshi, angula sala zingi zao hatru. Ngapvalo betoni wa mama hangu, ngapvalo mwa nyumba ya mwana mama hangu, ya mwa za taklini. Kati la ngarishona ngasoma Yasini, tsibanza ndadje dingoni, mwa polisi yanifanyila dja, wamba ndadje, tsiharaya. Ngwatidzi wakona kaminao, wamba narende, bango nangu tswa ngasoma Yasini, abo kapvatsi ngango, bon, tsikuru tsisihi, sha bo hosiha pvala, ndjadjwa zadjiri. Bo mwangu pvala, waka militaire ka pvala mbe, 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 anto garini, tsezwa mwe camion. Otwa mweka mi pvala waka mamilitaire, tsi waka namba baba. Mamilitaire waka pvala ni bubula bubula za kimsinari, za kisorie, mana tsika tsikoza. Aula katonda dja za djira mpa, djira nge mde, ndapvo nalamu, asonda mde pvala, nde ripvengwa, ritulwa mafukoni, ramba ritowe zindru rakanazo, ngapvo si ratowa ze telefoni rangu do mondoni, sha ze telefoni zatru, mal asafa, kazidjoni hata na leo. Zindru wenyi, basi, rende mde nde ribaki hata kiasi mde rikusudia. Alhamdulillah, kada katabisha randa mde. Rirengwa ndo, ribaki apvo ntala de troisième jour, ndapvo rafungula mi na mze wahangu, mana tsikandza nipashiye quatrième jour. Ede ile état mimi nakaya, mana tsika tsikoza, ka obligé nirowe, omdeli nakana koza, nipashiye ndje zangu, nidje harumwa traite. Wa mana rangu wakati ra natulwa gari nabubulwa, tsadiso perdre connaissance, tsadiso djisi ka ça va pas. Sha bo sele gari ndapvo lasala dja partir ya 11h Mbweni, djadjwa zadjiri tsena. Magari yahangu yakayo mayili pvo Koroso, alhamdulillah. Endo ndo yabu pucha rimia djavu. Wani pucha rimia djavu, ndo ndo kugarini yarengwa, ma permis ya Kifarantsa, ikamwa le gari la handani, ya Kikomori, karina ye la saya. Sha hudja, dja ripasa ze permis yapvo. Sha tsura redjei tsena, dja ripasa ye nyumba, isakadiwa, inemewa, parisa miwango, ivundziwa, ndani ya mze wahangu, uvundziwa, bado wakayi passeport yahangu, ne ya mze wahangu, wakana mapesa, tsuka mashashi, waka nguo za kingazidja, zirengwa. Tsendo angalia ndja mkubani hangu, ndja parisa passeport, tsikana mapesa, tsikana 4000 euros mu mkuba hangu. Mze wangu kana mapesa, diko kajana biashe sadosha haya. No pvanu waka ze passeport, warenge mapesa, warenge ze passeport, wavuriza kutranga dju. Onda pvala na parisa mkuba hangu, ntso, ne mkuba mze wangu, tsina nyaro, tsaba mdasi. Tsi wa Komori, wawe bize passeport. Sha tso ndungua, wo tranga dju, babu warenge mapesa, ware waka kofre, waka na pesa mze wangu, warenge mapesa, wavuriza ze passeport, wo tranga dju warenge daraka pvala, wafilia ze passeport. Wavundze miwango ya kaulika na mafuko, nyumba na mafuko mararu, mafuko yao yo mararu, yasakadiwa, waka meuble za kayo, zipasula pasula, wandjia mwa nyumba ya kote, wayi mwa mama hangu, iho ndo kuyo, yo kaitsi, yo hata na pvasa, ke shindo fanyiwa, mana te karo, iho bolwa, waka ze papier zakazwa mwa ze mpado, wapvua ye papier, wamenya nyumba, wambi wogese wakaulala, mana nde parisa trace za wakaupira, shahula ne ndrini. Wambi wakaya gishe, mana ndo pvanu wakaukaya, pvo Koroso, wakaya pvo ndo wakaulala. Hama zo nyumba zeho hatru, wakaulala. Apvo, nono, ndjaka mi na mze wahangu, mana tsika dami, mze wahangu ni mwanashe wangu wa budu, tonton hangu hariko, wada si wangu hatru rarengwa. Wanashe kapvatsi mwanamshe yarengwa ho hatru. Mana ila ndo bo saya bo ze ndrongo zaka udji, wo kwandeka wanga bo, kwadjondra ho dahoni, wo tasi yapvo, sha karuma inyu. Yo Kurani, nyumba yo Kurani, yo kaza. Djiri mnadju, idjo kara, yo, waka ndo kabadje. Waka aulo kana shindi watawa, mana waka hambwani, washindi wapviro. Yo Kurani, yo kaza ndrongo zidjiri mnadju, idjo kara, yo, waka ndo kabadje. Waka aulo kana shindi watawa, mana waka hambwani, washindi wapviro marunkuni ho wa wendza. Mana hudja sesi pasao dahoni kabla kamba mndru yapvo. So tsi ndasi raka harumwa ye, raka omoni mwe, raka fanya shughuli. Tsifanya ntsu ndraru ni, mi na mze wahangu. Ye ntsu yane, we ntsu ndraru, ntsu yane, tsile tsishange billet, tsipasha tsidje zangu. Ah, ndjabaki mana ndeli nakaya, izo mbulu iyo, tsika tsikoza, ka obligé ndredjei, ndje zangu. Wewe, tsende lapitali, tsifanya traitement. Tsikana malalao, tsika urenga, nta mana nta, ngapvo nta na pvasa ngamna trace, zo dingoni, za bleu, cicatrice, nta pvangizo. Ndeli nakaya. Nono kwadja, tsiwanisha radio, tsifanya radio. Basi. Ndeze ndrongo zika calme, mana karidjaka utabishiwa kudu kwe ntsu ya handani, ne ntsu ya pvili ndapvo ratabishiwa. Mana randele pvo hasima, kama Gavroche, wakafukula kala dja sima, na mbao, ndo rakandera haralaziwa. Waka mbao, contreplaqué, ne kapto sima iyo, riveye, renge ma contreplaqué, mana tukala la contreplaqué, mana wakagaba, swaf, swaf. Mana we roha pvo tasi sha ngo tsosinde mabunker ala yo poro, uka djisente na sima na fidjo. Pvaka sima yo ndo ritowa, fuko ni yo tamu fuko djindadji. Pvaka mbao, pvaka beto yaka yahalwa. Ramwande rirengeze mbao ne ndrini nde yatimiziwa. Pvaka mabrikeri ya djusu, pvaka ngama laka yapvo. Laka ye kote wa baba wakaya, ngama laka la vunzwa mosela lika litsimbwa, lidje litsimbwa mshana mtsudjwa ndrini, lika lidjazwa madjaya. Yele yaka poubelle ya hao, ramwande rehupve, nde rehupvu, madjaya yao pia. Ika uyatowa. Ritsonda rehantsiwa, kandeka. Ewe, shida ila wakomori kwamba kaiza mbili tsesa. Pvanu ngamwishiyao ze ndrongoo zidjiriwa pvanu Mbeni. Na mwimbe pvapvasa nde mdjuka ushiye ze ndrongoo. Sha pvanu wewe ambari tsoka kama magaburoshi na madokera. Ntsotseha. Hadisi ya Miswiri. Ya mnaidjana raka na hila swafi. Mnaidjana uwo. Atambisho wa mzaha hata. Basi, pvaka wandru wadjomba oda one hula wamba narendera mshangazi. Narendera mbaliye, wandru wa mzinga reke ama hadubilwa rimbaliye masihu. Imbeho mazamoni, halafu wende wafanya namna ila wambaliya. Nize mvu wende wambaliya pvala, wende waka umdru maida yero wasima. Enda iheza sakafu na wandru wafanya hazi hula wafanya ama wafungwa djomu waya fene ze mbuda ne zindru wazibali. Enda wa, ntwa, idwa he mtsanga hata, halafu wampulili ya ende zahe. Ende hawa prépare mtsanga na zila. Abise pvanu, no, tidubilwa ni wafu, na ndentsi odoro hamasi huneze mbali na zila. Halafu, endo hao, enda huru mdzadze wahe ngulilo. Pvala ula mahala mama zamu wakofanya hazi. Bahi wena ula mdzadze wahe alila weza djirinda. Baba hafu, amba hafu. Amba washinde, woko djoka, maudu de beto, ya ikona kaya. Bahi hadjala nge djoka mdjili. Bahi pvanu wone yasha bwana we amba, wendo wanu mababa wanu wakaurihwa sima. Namba una mtsanga, na prison, basi wandru watsozingarwa basi, wala je viens d'afanya mashuhuli. Sha inde mahala mrambu wao, o utungu ndo nuono wandru wanu. Na muhime baba ula na paro mabiyani, wala ambwa mbaba nina, mze Hassan atuma baba Jimmy. Yaka waziri. Ngudjo rongowa pvanu lelo ngamdjo mwona ngendje ni mwene sene mafoto yangu damina ye ukazioni mwambiya oni. Bahi djana ntsoka hama pvo naone mwanashe watru Faruku. Ngamdjo mnika ne lien yahe video yahahe, mdjiye, ba nguoneso ndrongoo za muhimu kabisa. Zinde zadjiri Mbeni, eke mnishiya ngamvumbu wo, ka mdru Mbeni wandzo ya doda fi Azali. Hama ndo ula mna mwendza shonga ola wa mna djuba nyikudu. Ha, namtimize video randzi. Sabu ngamnishiya ondro bo watukufu wao, ngamnishiya ondro. Eke kamtsuishiya ondro nabiya sila tsi wakati. Yaani yatsuone zadjiri Mbeni, ndazila zahe le djimbo. Za uruwati zahamba ezadjirisiwa Mbeni. Masuala, so dari hantsi iwa basha, katika poza zentsu za ndani, da pvanu ndo rakoro esima iyo, ntsu avile rakotsimba ligamsha na muda yabo, kataka utabishi. Pia, kidaka na kawisha baada ya yungu mbaba, rika urwaya. Raka esima iyo riti ya mwale fuko, wandru baba warengwa, wandru watula harumwa ndjini, harumwa msihiri, ndo wana baba wakaya. Sha si ndo tula fuko mwa kasi, masi, majeni. Presque wandru wa première bali ya toka na ukamwe mashuhuli. Oho hatru. Kama wandru watimizi 50 djao, no wandji, watsorengwa oho hatru. Wa baba wala pia ike wala, nuko tuka uka pvanu belu yadje. Wanawashe wakorengwa, oh, temani hunu, wakamne. Sha wanawashe wachinga wala tsi de siku yongi, au ne ntsu avili. Nafikiri kati de siku yongi, tsi de ntsu avili, na wanawashe wachili. Ya, huwa bora djuwa, huwa alhamdulillah, ika ha amani, kadjadjiri problème, yocho kana ye majeshi nga waruma ipati ya Salimani na hula station. Sha kadjadjiri ndrongoo ya huwa yi. Après ye masihu yahe djumwa, kulala, sha toujours kahisha mahali ya roho pareni, hama masihu yahe mshire djumwa. Ikahisha mangu ya leho pareni, hama majeshi ni mndja kanasi ya hata ntsoka hashiri. Basi nashiya la hata pvo tasi, tsidandza nidjuwe pvo malaloni, tsitsengela harumwa wo mlango djau, tsihari waka jeshi hima harumwa nyumba hatru ndadjina, hariono, harukana yena mhime yao. Tsikati mimi ndjakana pva mvuo, ntsokana mna gauni. Ndjakana rushiya, lade djumwa pvo tasi, kakula uruma na majeshi mayili, waridjuliya, ye jeshi mdzima, hanzingara, hanzingara, handreme, hantuleza hoso, hontaradjani. Handreme mdu. Haritsahe hontaradjani, hontaradjani, wala hansindina, sababu ina na rushiya, leso kutsu rushiya, leso ila kakula handisondrema, hantuleza mdzani, na mienda ye mireme, nsindi hashegitswa. Avyo na plaque yakani, hali handisoni rema. Antarasi ndo kare djuu, anavyo kana na blanga mine telefoni yangu mfodeni, hamba sa hamba kashe gari dzima za. Sandisho sari hakuna jeshi wako kare djuu hamba vuriza telefoni. Tsi vuriza nda kane vuriza hakulu. Ko vuriza pvala wasa hadja herenge hayi. Reme, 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 he imenye. Katula wandisoni rema, wandisoni liha. Wamba nda seru. Amba nda ho gari ndilo kashi. Tendo sa ndele gari lika ku, nda kashi na rehana heya. Ehe. Katula no zahe, nda shinda katula ni wandreme wanko djuu waniheza. Waniheza ho gari pvala warenge madji wandiso nilelea. Ila tsala kuna mwenye zitso, msibisa zitso, mwenye zitso. Wandiso ridiha pvala. Katula pvala magari hata vo tera. Ndo arisi wanti pvala katula pvala djema deni na husafi. Kamba heri kashi ya, ndo kuzungu kata kashindo ya, una katula nzo he, kashindo, uya ngwa tigo tigo re, na heya. Kina rimamba alhamdulillah, ngwa shinda djiheza rika hantsi, risamiziwa djana, mbuzi wasamizwa harumwa, ngwa samizana pvala, na msise zitswa, msise zitswa. Ambe sukuna mbe ye, ndini. Bila ka, sina dani honda mbe ka jatini zimefa, 40 minutes, so zinji. Ina mna wadjusa le magari ya waka hamala bazana muzi na nambe. Bale magari ya. Kwadjaka uya vitsa hata. Ehe. Gari lali ya warive hahula kakua bale telefoni hangu wadjani vuzizi yayo. Abendo kana kesi na ndani menyeha. Sigarde telefoni, rilakisha hula mbe. Na vo wavo, kana wasuli hula mbe, wandisona mbe makali na akabizari. Nga vipi tere ve maswale, wo, tijindu mendo ini. Anga hu mfano wa nyanyi, wandisori, traumatize, we, ride ya we. Voilà, he, benda, rongora shi. Alhamdulillah, waka mbe kwadjari tabisha, ritsohenda, wari dabusa, wari renge mafoto, rihantsi apvahanu rikantsi. Bahi, djumotso, na katete ka djumotso la busiwa, yentwe, na bila mkanda bebe. Ritsoro hantsi yo, uyo, wasasa na marubi la kwa kautola, ebe wa hula gendarmerie, ebe hula salle de conférence, ndo ribadiswa iho, rongoziwa yapvo. Nika conseil, kaka tayari ka utoka hoja za chungu. Bien. Voilà. Wandru ikayao wanaswa handani, wandru wanaswa handani, wandru ikayao waka harumwa na shughuli ya badahu yapvo, wandru walisoma hawe shikari, mapolisi wasa, majeshi wasa wandji. Halafu ile wafanya ize plan, watowa mbeli ndzima. Le mbeli la mwandru ikao lidja ila hama madjani hudja. Le mbeli ile objectif ya hayo bala djabala paso wandru waka harumwa shughuli wala, nika mtsina mission mbili. E mission hanyu, parce que l'objectif nge lazimu waramaso wangu wa mimi nda vile pia. Waona? Nge lazimu waramaso wangu pia, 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 pia. Hina mdjo parisiwa ya rengwa, ya bihwa, ya bala hata siswa votera, ida place ya, nkuu ya Mbeni, wali wakati wa yabo salaba dodje ma Mbeni, yedje warenga ye wa livrer mle. Lele plan ya kaya. Halafu Mbeni ya mwando we baliya. Baada wadja pvala parisa mashughuli ya pvala. Objectif ya mwando, nge ya mwando waro mashughuli ya pia, warengwa wezo Mbeni hunu, wando kwa kwa suya votera, wanu wanu wao, direction de direct. Ye Mbeni ila, idja pvale uhizo wa mwala wala pia, amdadira mbaba, wachulwa pvala, mashughuli yala, warengwa pia. Par contre, wasaya, warenge paro haza dju. Wana mwana mkubwa ngwani, ye Mbeni central, sha mwana paro ya haza dju. Wao warenge paro ya haza dju. Wandru pvanu wakauheya hata waparse mze wa hapa, ancien ministre, Mbaba Djimu. Waparse hapa sana Asumani, kao warenge, wodu kuba ya, kuba. Hama sasa ni mjinga. Na ndio mndu wangu. Waide mze na kambiyo wa Mbeni, wakandza wanteze, ya ukanga mwana wa mze ola, weya ka ancien ministre. Kadjadjulo hata na problème wakati wa Sambi. Weyi ngudjirumo, weyi mndru mduhazi. Awa mbaba Djimi, awa mbaba Nina, weyi, le mze weyi. Na mwishe izo yambao, eze ndrongo yarendwa zo. Udjo uone wababa na wadjomba na wandru walo Azali hata lelo tsena. Na mwishiyo. Sana Asumani kao warenge wodu kuba ya, kuba. Hama sasa ni mjinga. Na ndio mndu wangu. Ya djuhe, umone namna vaya. Basi mi pona mba elimu. Yambi kaya mi waziri. Ambaye watsi pona ndini huwe. Amshiya hamba mi waziri. Hamba mi waziri. Mi tsi mndru basi mi waziri, bo. Basi mi pona mba elimu. Yambi kaya mi waziri. wa fikiri na ndini huwe. Ngana ndo ndiko ndini. Na ndini ya ndini nko ya ngolo. Ya mtsi ya Farantsa, ini ngo mdjo tsu ya fanya radio. Ni fanya opération ni tsirao. Sha ujinga. Bala mlaka ujinga na mbe sawa. Ndaka takatia commentaire. Ila na mbe parfa commentaire. Parfa commentaire. Yaani, bala mlaka tatoa, ya mbe maikusi, mwana mbe maikusi na usi. Sijui bala nani. Mimi kaka ambise, majeshi waliona wambidwa. Kama wajua mndru kadha. Oh, wambidwa. Ah, d'accord. Parce que njia, wale mwangu chibia, sana ndika mwanze. Mpesa na silipu, na karobe, na t-shirt, chukaro tsi mdoko. Sha wandreme, wandreme, wani, tendeza wani, bisa himba. Walawa. Ngambe ule. Wani kabisa wa jomba. Wani waziri, Mungu ni hazi. Amari programu la ngeli uwe. Uwe na wambeni. Wala kwa wambeni, wambeni, wambeni. Wambeni mingi. Ya mwambeni mingi. Wala. Nze pa, nze pa commenter. Zemba ngo mina faya wakati na kawandrenga tsabi ya Mwenyezi Mungu ya nyumba mutiyo. Yezi tsiri bado. Yezi kwa sa tsi wanjio ndani. Na Mwenyezi Mungu na shako na Mwenyezi Mungu zaidi. Tuda musa radio ma zio. Shawa pasua zikombe sita za kafe. Jene ni mwaka jene pia. Kuchibwa ndo. Jene. Si. Si, ma telefoni, ma telefoni, si, watu wa yanga. Si bwana shughuli nzima, tukisema tukora. Majeshi ndio wanakuja, ndio. Hizo wasa warenga ministiri wa rwara ukeyanja, wahata hula ntsi hula Benghazi hula, waniso ramasi, waniso djaho haraho mdji, wanalia hata, halafu dje na hando objectif ika ndzima. Kila kimoro ndjo malahoni, hina ndo djo mparisa, rimrenge, rimbali hata rimsise mkuu. Halafu ri kwa dakala mabeni, ikayao, wadjo shinda ati mdji wa kamili. Hina mndru atolwa dahoni, wawaka tuna ne mihono djao. Ngo tro mhono djao, tsi tro mhono djao, wala avancer djao. Hata wasulu terrain. Apvo namna djini, omndondo uwo, mndondo wa mdji wa kamili. Apvo, ngomndondo ngondja wezitsoni djao, si hata ukata, ngapvaka omndondo tsamile kaya, omndondo wa, wakati wasa wasulu daraja juu, zila daraja nkuu za roso, iparo ya shekombe sasa utera direct, pvanu wasa wasulu yapvo, Itaraja, mdomo wa sudu itaraja nini nga, pvala uhe hata, ule djedje hula, amgo djao. Hata wasulu lotera, wandru wala pia wasulu lotera. Apvo ngapvo wala ikao, objectif yao. Wali ngendje wale wa, watano ngondo, wabali hata motera, na wasa wandjao malahoni, wetowa walo malahoni, wefulwa wandru, webiha, wemenya ze matériel, wemenya ze télé, wemenya ze, ulu wakondja, yeli hile objectif yaka. Apvo suku ila kama sata, wondo. Mjiri nise, mwezi 14 ya kajuma, ala kautare kutulia, sha, nje matri ya jaishi. Aka, de luna de via djoja na fakri, ya djoja mbeni, ijuma, umasi. Yahowa, yahowa. Wadja wamdjilia wala ina kamali msharafa na ngwaza. Wamba pvanu rika udjaritse ya amani, yaho mdja Mbeni, karina ufanya mbapvo ngoyo, sha nyi zapvira zipviri nayi, apvo ngarandzo ri. Hauka mimi hozidjuwa, tsidjuwa pvanu ngani ndo Mbeni, pvo masiwa, mwando ko za sarau. Mwisho ndo shababi pia, ngo pvala Bitwahi, pvala otsi pia. Oh, Seda Mwinyi, muwahutubiliyo. Kambo kaba nilisa runde victoire, auka, ridjali tsawa, amani, aho, na ronge, amani ba, ata, wazee wahatru waparwa, wambiwa kaba kwa amani. Aho na rentsi si watoto, ridjuwe, rikiliye, nini, Mbeni. Wadja watsaha, wakaba ngatsaha amani. Apvo walipvitsa kinafiki na izo, na ngo mtrume, na Mwenyezi Mungu walani. Udja mradja afanye matso, mina ko radja angambize mwivo. Apvo umu watoto haizi wambiwa, wamba, apvo ngapvo wamba karitsuenda. Wahese ndo wamba, eka karidjenda, karidjeshilo wapvi. Ba wamba ngwadjo hudja, hata rikenda sina ho, zitsoma vareni, rizidjuse, ili mwana tosha damba ka, ewe, ewe, pvanu, ngeno ngozi djo kodjiri, pvanu wandru kandidjwa make, pvanu she, pvanu polisi djo fanya make namo. Wadjuwa ndizo senda washindi, wadjuwa ni ngaredjeo, malaloni, wadjuwa balaya. Ishela pvo asubuhi yahe djumwa. Riwone karike kamba udjire, ridjane amani, risale asubuhi, ni mradja zurema, ni wakati mzuri, lotsi pia. Nitsi hata hula Ahmed Ismaila, hula unga dahubi do, wani hani. Hula ha Yusufa wa Mbakari. Hata tsiwambiya, tsiwamba, kapvana udja wapvo pvanu. Kana kuti basa ya, wadja wa ndogo masiku, amba kapvana udja mama. Nani tsamba, isa zamba, kapvana udja mndru wapvo pvanu. Na pvala Docteur Abdul Hakim andumungile she mapesa. Onende ula Hasmani wa Abdushakur ndo ne mndru mshe anike mapesa yaha. Aka zimwe ngo mira ndaro. Siviri tsiwoshe mapesa yala. Hata nadjo woshe mapesa yala, tsamba inna lillahi, awasawa ndziya, unaye, mdji wasawa. Aho, kapvatsi mwanadamu, yakudjo kabeshwa kana yasi, au kadja kana yasi, adjo shinda kani bandongo. Akata karidja kana mba, azima ukari wa ngaridjo kodja ridjiriwa. Hata nge mfano, yende yatandwa karuma mnyambizo. Ayo, ukari ndo kodja kaisuka, uka mari mami mbizo yapvo. Wende watunde warengwa handani. Wende wamiliwa wamba, namtsefa, namtsefa mtse ya sini. Mimi, Sheikh Saila, anisaroni sola, docteur, ni kembu mshawe mapesa yala. Sende yala suluhi kina mwana hahe, hata Yusufa, ni mrumshe wande wapanike wala. Mrumshe amba ngaridjori lawo. Tsamu mwa Yusufa na djori lawo. Si ramba hata, si lawo. Wangu mimi, tsikawishile mwana Amerika si wala. Okantsi ya ndizo rishange, ndizo ya djaza o tsindzo iyo pia. Odjo tsindziyo, odjo tsindziyo, ni tsamba ula mwana marilo ula a docteur, kasi ula bibliothèque a docteur wontsi, tsimwamba kana ridjuwe ritawaze, na ridjuwe ritawaze, riswali raka mbili, riombe Mwenyezi Mungu ya rihafadhi. Hanikubalia rende rimwingi wa gala wa gere tamu. Hata radjo isa ibaya taro mwango bo gula. Abali sarikali ba. No, tsamba, namtsika ni udziro, karidjo jaribu mwango. Risala udja wabo mwango, warirenge. Hata mwando isabu baba, sara ni singe rikinyara, abisizi, abali, kamtsutsa, kambisizi, kamtsutsa, edini, sisi ramba jambeni hunu, ni kamtsutsa ka. Harenga dami naye. Ele ro wala hamna shala nile no wasawa ndo wala wanolo ugu. Wanda wala nisa bakatu wengu wo. Tituwe kando. Tsikano mharume heli inu wa upua kofia. Wantuwe kando. Hata zikaba, hata zikaba. Zitwa wala, warenge mbusu hisi ya fili du. Ndo dingoni. Ahe, epvanu pvo yakatsonga, baada pvo, wakubiwa mrema tsidamba, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Uhenjeza. Kweli, yapvo nasaledi pvo naona tsile mana, izo ngudala zile mwansa, tsile mana. Ele mwabalaka, wasaya, wahabu dju tsena ula amna shaya, warenge kina Ibra wa Shibudu, arengwa ula na warengwa ula. Wadjela ndiso mbuba. Ye hata ubesela warenge, are bunduki ya pido ya kaya tsela, wana, wala wa munaza modo zifanya. Pare ya ikenika ola washe Budu ya Ibrahim. Ukazeri fume, ukazeri fume du. Ebana wami hafadhi ya matso ka matso yaya, waramoka enigede kusie matso ngudjoona. Basi, izo, nyeke buwe deba, edele bingu. Ebingu yare maka, ebingu ilo lika uhadamu, alika amando muharuma unina kashwa ya mutwe. Shanga izo, ni osiawila, wari renge lika haruma kume helila, wari tsanganya vifungu djao. Ibile radzi wala ta, hotera rimlona, biza abdaka rihila bala ta, hotera djuma. Djuma mbili. Djuma mbili, enu ngudjo, ekadwa adjusashe itsa. Edu, wenu. Hele, sela matsokula, wenu, mala, wenu, la, wenu, ya, wenu, ya, sela, wali fanye, ndi. Pale ro wala wala ta, redo tera, wala, mba, namla lamba. Namla lamba, ya, mba, mdzima, mba, kaka, mfirauni. Naudhu billahi mina shaitani rajim. Ngole mamungu. Basi, itsina, iye dalili mndru ono amanda izaka, watsoka ile tazama daraja, wala watrende literi ya 100, wala 100, ta, zile hungu. Aya, nampeze telefoni. Iteka na telefoni yangu yapvo, yenye ni ifufula ndondondo yapvo. Efufua tsena, wali walinika. Telefoni la, esela, ridjaba djaye. Ze makatikati na baidinira, makatikati yao yala, sela wali keza makatikati ke sela, oma, gari, onda, wala la benia sa roha, kati huru, wala ngari balira, osha, tulinda, zira, ya, babala, na msisi, zita, msisi, zita, msisi. Ujudu Kombani. Wandi warendela sisi ya Kombani. Ewe nandi warendela mabeni ya. Asi, mabeni ya djari, sela rihezi ya tsena. Ampeze ya telefoni nje. Kamba bala mzimeni. Mtele ndi mzite, kujibite ya kila mbago za telefoni. Kamba msikana telefoni mbili, tsikana nzima ya mwana ya. Manga tsiya babu ya mida ndani kwa telefoni yahe, ifufula ni yangu. Basi, esirari hari mali mabeni yala tsena idu, ndaile, mwambale magari, kutuka tuja ka, enda je, kapa, ndaile, kwa jaka isi, kala, la jaka, abe, kwa jaka isi, ata, sita, basi, ya bizu, raka, ujo, kwa, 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 mahale, sedoka, seda, abarki. Isabtula Mungu. Sha le tsina rishukuriya waka, pvanu ngapvo wanadamu ikao, wena fuwa, yele waka, pvanu zene ngozi zombi. Waka ni joto, ejeshi ya kahula, ika joto zene ngozi la jiko zina na. Watoka wa mjede, walwa ya mjiti ya watore moto. Ende hula ikana harumwa ndru shambo amani, pvalizolwa ya hata, kwa kati ya harumwa funi, polisi ya uja, ya taneri ya uja. Akawahisi uka, arize ndrongoo za pvira zimena. Apvo pvatsu ritsije rirendjeza uwira hana ula uyu wafanyiwa. Asa ilo waridjila pvala, kwa simu ya nini, ni akana mapesa, ni tsi ranyala mapesa ya docteur yako. Akandza wayina wanika. Basi, ninga akanamba hindri la telefoni la pia zila masewa zila. Sisi zatru zila, za hilo, za manyara wale kwa magareka, zika hula, shayo ni akana ya wasili ula mana unu, wakaruma. Ema, ya karuma na mbizo, ama. Kayiri, udjoka handza dja one video kamili, e mwananyasi eni udjorema Farouk BKM, Farouk Beckham. Farouk Beckham. Oyi nde mndru yafanye video inu kamili, ngamdjo uparisa mwone eze ndrongoo zambishiha. Adresse nda inu kamili, na mwone ndo enamna yandzihao, Farouk Beckham. Wo nde mndru yapvitse video kamili, djana ndjasi wallah. Ka Komori ngapvo wandru namna inu. Apvo nge mwishiya wala mna kandu wa nyikudu. Yadungu wandza yanteze, ola fundi Mumbeni, mwishiya waziri mzamani, mwishiye mna mwanamshe ola. na idjana, mndru mme na mndru mshe madhwamana, wamwenesane za hundra Mbeni. Halafu leo, mengoni mwe ziniho zao, ndapvo pvwalo wandru wa Mbeni ikayao ngwa soutenir wezi Azali ba hundro la likume. Yanu maulida kausoma. Apvo aya Qur'ani yamba, namdje zibano wandru waume. Sho wandru washe namwone haya mwaridzi. اقتلوا أبناءهم واستحيوا نساءهم. Namdje wandru waume, mware hitswa mdjila ne zibani mwane. Mwau. Sho wana washe. Basi, owahatru, ele jeshi la Azali, la Bedu na Fa. Wande wamba namdje fanye suluhu, wandru kaudja randzani, na pvala. Wamba mtsi watowe, wakaupvuwa haina mali. Paswe ze vitri, watemro, wamenyi, waibe ze telefoni, wauwe, emna mwana mshe ulo dahoni. Yatsuka maulidani, izo zontsi pia. Ngamwonao imana, wandru wanu pvoko mi no wapara mbwa rantsi hale. Inga mi nahaka mtsi nahaka, zi twabia zadjiri zita. Tubaba, mafundi wende wa nyamizi wadjau. Watsoulwa wabure hata basi. Haina mndru nandzihe yambe: حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. Yo nde badiri nkuu, yo nde mbapvi ridjo ushinda rambe. Karitsina mndru waliwani ye katsi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mdji wa kamili, watsodubilwa pvo asubuhi. Wafufulwa, wahibiwa, wamenyewa ze nyumba, ze ngwezo zontsi pia. Halafu mndru amba, Fahari urongowa nayi, Fahari we djau djau. Ele lo mwashi yazida, ola tsi ndami. Mimi tsi Mumbeni. Ngamina wadzadze hangu, ngamina mazimedji wangu, ngamina mavalahe wangu, ngamina wandzani wangu, ngamina mafundi wangu. Wendji wa Mbeni wako unandza, mi uwandza. Leo rikana shuhuli, koni na dzahani. Owo unandza roro. Oka yombe sede midji ya mwadu na trende na heda mlo Komori. Na wandzani wangu. Ngamu imagine o mtso djuwa yo ni mwana mtso wa hare ngwa, ida hare mtsore mwada. Una udezo na ntsirende. Ali tsamba li djemdje, unura ina ulijo mparisari muwe basi. Quand même. Halafu mi umwambiani. Mi umwambiani. Na mwishiye. Ewo wanu nda wapvi, o wakawenda Mbeni, wende wafanye zila. Wende wandjiye mahala, wapaswe ze vitri, wamenye miwango, wauwe wandru, wafunge wandru, watsite wandru, wahibiye wandru mali, wapaswe ze telefoni, wadunge watsatsu wandru warima, wahibe shahula, wapaswe na pahindru, telefoni, wamenye miwango, hata mwango, e mwango na tele, e vitri zimdada ni ruhwiri. Ari, tsoka udjari liso mdji unu hasara. Wanu kwatsuandza Azali, wanu ngari wauwao. Sha ile suala nda linu pvanu. Ewa nda wafanya ze ndrongoo zinu. Ewa wanu nda wafanya ze ndrongoo zinu. Zinu ndo wana hanyu. Zinu nde zembwa mwazaya. Yande mapurunku mwazaya. Halafu mndru amba Fahari urongowa nayi ngawe na utungula. Ngamu imagine uke Mbeni. Ngamu imagine uke Mbeni. Déjà, emna ndini wa Madagascar. Ngamwishiya o Faruku hazamba ndo pvala hamba, wallah. Enge pvala. Ila nde yaho wena mna wa Mbeni wadjipanga. Baada ni sachiri. Wallahi, wadjo Mbeni bese wadjo kwa fondo wadjo timizi madjana. Hele bwene zo kawa wadjipanga ukale unga rifa upia. Sha wena rika wadjafanya amani, fakiri wa shamda dabi. Daina, rika wadjafanya amani, awo nge karidjibi wa ubwe sheza ndo mwazirenda, na singa djote ordre. Mkawenda mwawalili wandru wasubuhi mdje mdjini, ena mnaida. Ele jeshi ne madhwamana, Miswiri, mdudo faku wa ina mdzima mwendza mfo ina mnaida taratibu, fa, ndo pvarengwa, ta, ndo pvarengwa, ta, ndo pvarengwa, ta, ndo pvarengwa. Sha ndo kwa tuba mdjini asubuhi. Parise mndru mbaba nge masilipo la pvamba ikwe mna mwana mshe kadja pvamba nguo hutiya na izo zontsi pia. Mwarenge mwauwe mndru arima madaru na kode na bukanga mwendo mwawafire nga wa mwamdjo sterehi lelo mdena djau, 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 djau. Ngamu imagineo, ngamu imagineo, Belu. Halafu unaona wandru mababa wa Mbeni na wandru wa Koni na wandru djau wanu wenda ukantsa mwa madjilisi na nyina Belu. Kayiri Belu na hananyi, wallah. Kayiri Belu na fakiri na hananyi. Sha uksimu billahi, kwa mada wanu na tuka pvanu djau ni kentsi tranquille. Justement, tsika harumwa shuhuli, bahi waka mndru wahe, ile djamvi ilo, wallah, sali sori ndita. Wallah, ndjala bahi, tsidjo sensa ko. Tsika harumwa madjilisi, harumwa maulida shuhuli ya Fumbuni. Ya Kabobinyi pvanu. Tsidjiri yamba ukita Mbeni. Bahi pvwadja mndru wa sirikali ha. Karibu na Azali, wallahi billahi. Sali sori ndita. E power yangu inu, iba nifanye pvanu. Sasa tsimenye shuhuli bawe mwana hatru na ndjone zangu. Wallahi, yaani, ndjala mahino. Wa, tsipviri tsi tracette zangu. Wo mwana Mfumbuni yakaulola mwana Mwipembeni, au mwana Mwipembeni yakaulola Fumbuni, ndzima yao. Shuhuli wadjaza pvo pia, ndashinda nastahamili mimi. Ngapvo kumdru Mbeni, mwana zero kwa mwana wake mdru Mbeni ulo Azali, hata lelo. Non, non. Nde mana Belu yakazana. Ngapvo mdru Mwikoni ulo Azali, ngamdalika wa Belu Ikoni. Belu ile yapvwa le jeshi la djala ka uranganywa na hanyu li wa madagazo yafe. Non, non. Hata Facebook unatsa mafoto ngwatsuko uyazima, waya bloqué. Watsuko unibalilie mba compte. Hasibabu uka c'est trop violent. Tes images. Madagazo anelo mafuba hunu eda, ya tia temba tiriko. Sha masinje itsorende ha damu. Halafu ndo amba Fahari ngu lapizwa. Kairi mi, kairi Belu. Wadubia wana watiti, wandru madzadze, wandru waduhazi, wahiba, watafanya. Asubuhi, asubuhi ngamdjusa wandru. Mwende mpanga basi le jeshi, Msembeni, haina mndru mdjo mwona. Ewe, iyo kamanga. We yaka udjaru mwende mwana wangu una mashuhuli. Mmenyele wandru mashuhuli basi, mwawe, mwavunze vunze, mwamenyele mashuhuli ze biye zafanywa shao. Basi mwana ngapvo mafundi, Komori. Donc, Mohamed Azine, ils n'ont jamais dit un mot. Non, non, non. Azali na Belu ngwadjo harumwa misiri, kamtoma wa indo mkaka mwaba, ukatili na ufujari na inu. Non, wallahi billahi ngami dégoûté. Ngami dégoûté ya wanadamu wanu. Kairi wa warenda zinu. Utsotuba mdjini dja ura mdru mdzadze, ra mna wana, ra upaso pasu. Na mwende mwaone video inu mwishe zongo za kambwa pvanu. Na mwende mwaone video inu. Ka wallahi ate ma hu. Kwadjafanya twabia Belu, daina fakira dja mdadabi, no wandru wanu. Sha pvo ngapvo ndrongo ndraru ya lazimu wakomori wazidjuwe. Ewe ndo pia wapvuwa. We Azali bamba, eba nuka pvadjafa wandru mwatsi. We ndo la Fatihu ndiko dja mfinyila ne manyo. We Lukumani, wo ndo ujeri. Wandru wari ngopve wa mdi. Ba wanu watsi mbaba mkadjenda, wanu wahara warisia ta. Kapvatsi fundi ya paro welesa ukana, eba neke mndru aziya maulida mndru ula wahafu. Mndru hibi weze mali sahi, mndru ndjiya mdjini a terre son droit. Kapvatsi fundi ya paro fanya darasa ya ukana, no. Zero kuzidjiriyo zinu tsi shao. Na mdje mni wenife. She zero kuma zifanya zinu, zinu twabia za kishenzi, zinu twabia za kina haramu. Kapvatsi fundi. أنكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Na mtoze swadaka, ngarifanya msiri, ngarifanya musabaka, ngarifanya. Non, non, non. Eti msilamu, weke mndru. Kati mndru yano isilamu, قالت الأعراب آمنا. Ah, sisi mamu'mina, mamu'minina. Mamu'minina. سلامتكم. آمنا، لا، قل، wambiye, لم تؤمن، nyi tsi wandru mu'mini, nyi masi mamu'minina, hata na mdatsi sinema, hata nyi mamu'minina. ولكن قولوا أسلمت، kubali, na wendji wanyu nyi marafiki, nyana. Sha nge nganyina imani. Ikantsi, itsanuru. Bahi ngamdjo uyenga ufujari, ngamdjo uyenga ushenzi, ngamdjo uyenga unaharamu, ngamdjo uyenga uwadi. كره إليكم الكفر والفسوق والعصيان. Taka namna mwanamshe namna ila. Tsila mwade aruamba leo ngari toftere hila o gari na mnyame ndo mfano wenyi cha ucha na. Bali gari wa mndu matsatse na wandru wana mwala. Simba, lele gari mbiyo. Magama mavunze vunze na sisoti pia. Ola tsola hameni. Wallahi ola mena ndo mbali. Rwenda lapitali teno. Baba Jimmy wola. Waziri mzamani. Hamba pvanu mi waziri, mi mndru mndru hasi. Hake msamfu. Non, non. Non, non. Halafu ngodjoka ushiya ushiye, mbwa ya Mbeni, itsubiti djabani kega makana ngenge idafiwa Azali wola. Leze mali mwangamizwa pia. Rowa ka Azali, rwa tsuka Azali. Kapvadjaka mndru ulo harumwa ezi ya Azali ni yamba. Non, non, tsi djao, abo, singa ruza. Ha. Mdjo mtsubiti, mdjo mfanyo mdjira le namna ile. Pvanu itsoka ubidi kwandru Azali walo Mbeni wapvule zitswa pia. Wallah. Itsoka ubidi kwandru Azali walo Mbeni wapvule zitswa pia, rambe motsi. Ele bakuna kwana mndru, mkarifao pia. Abo nge, zinda zila, e video mwono bo wa Mtsudje. E mwono bo wa Mtsudje, Azali wa hanyu daena, Fatihu na Lukumani. Wa ulwa endesa wentsi kapvatsi mndru dodi sauzi. Pvala Belu ila nudjuma tsi basi li tsena kwamba, zizo na rafanya, ndizo rambani, fanya ne mwa daula. Ila de namna. Non, non. Tsena na mretsi wa reda zila. Oh, no, we problème waho de wala pizo. Man, ko jauda yese ya keza ho. Watsina ukana, udola pizo. Wanu ko mdo jauda ya ki watsina mwala pizo. Wanu ko abo haki shanga wana utongo mwenje. Wanu jauda. Watsina sema mabatwi. Ema na tsuchuka na utongo kwa madasina. Wotsi isilamu, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Namna na zon la lili ke makini. Mi ntsudjuwa mi tsidjo katsa tsifu, bese tsidjo re mwani ya vese nife. Enge pvala tsikana mndru la mi yarendwa twabiya mada sile pvala direct djau. Bese mi ntsodjo fa ha vese, mi ndjadjo shindo stamili. Ha, uye arende tsi mwana mshe wangu, mdzadze wangu arende, koko wangu arende, mbaba yangu arende, mbaba yangu arende. Wallahi, eka usiku mze wahangu ya arambwa harengwa ba haswali. Uksimu billahi. Me Mnyezi Mungu asufisha, pvanu bese djo katsa tsitwa wa roho tsifu prison. Ezi lera zindjo kanga mi prison Farantsa pvanu. Ezi twabiya nalawa nizirende. Allah, Allah. Bese djo katsa ngami prison. Sha ngamdjuwa ukana, owandru wanu wadjo la masema iti, ha, eke idjo kana marapvo. Au kezi ngo nalawa nizirende yapvo. Ka Mnyezi Mungu bese amba raha, raha, ba kutso mfwa prison, au raha kutso, ba kidjo. Ezile twabiya zibizi, ila ikaubidi ke wafu wandru shihwi. Ikaubidi ke belwe ya isa hafu da ina fakiri wa jamda dabu. Wallah, tallah, inga pvanu Komori ngu na mdrume. Ema Ivoirien wazamba. Feli ya ukawa mbale zi Ivoirien na Ivoirien. Sha, wazamba. Yamba wamba ukana. Komori n'a pas garçon. O Komori n'a pas garçon. Komori kautsi mdrume, kautsi mwanamme. Zitwabiya zila. Zabari, wanu wasome maulida pvo djioni na sira amba wasome pvo masiku. Bas. Bas. Tsinonela madjilisini, none belu yake eti, bwana waziri wa difayi, ya tshibana. Waziri wa difayi. Ça va pas la tête. Waziri wa difayi. Na mwambele waziri wa hemshentsi, djina haramu. Zitwabiya zinu zile. Fakiri katsi waziri, fakiri nge ihungu zunguliyo, belu, nge ihungu zunguliyo ngudjo madjilisini, na mwelezani. Na mwelezani. Ba yo kotsi mdrume yo. Ba mi ndjadjo ke mdru ya wacha, wallahi billahi, eke na chomba nafasi mimi. Ema na beli ya tsecho kontina hili, boka watu kanu kotsi wa ndrome. Sha uleke cha kwabidi, wallahi, wake mdru Mbeni yake mala djuka, zitwabiya wana haramu wanu waziri da Mbeni, wallah. So, tsimwambiya nuka mimi, eza Ikoni mi ndjalila. Wallahi, ke zo za djiri Ikoni tsilili. Ndjalila, wallah, tallah. She twabiya naone, babi naona. Auka, Ikoni ntsodo na mainu revu. Tsina mndru ko tsuka u, tsa tsanji ya remwa ni ndini pvanu zitwabiya niziona ono ubwedze no unafiki ne mafisi. Wakati mndru ko tsuona ma, muna tso djala mndru asutso wa remwa icho. Zambani, anzani zambia rumwe, shughuli ya lelo, ketsila mndru asudjuwa dje. Ya ukandwa dunga bwana washe ngwa, piya sawa, wazade wali wapvasa piya sawa, izo ndo. Piya kwatsi sawa, ngapvo watru AVC, ngapvo watru diabète, ngapvo watru mbu. Attention. Salamtukum jamia. Sha, franchement, na mwende mwaone, e mwananyasi woyi, na mmeni mwoneseni, enu wandzo yadunge. Ba hakika, e video iyo nidjo iwona, ngudjo rambwa ukana, ha, pvala Fahali nguwa paro dzina djema, swafi. Eke zeno ngo zinu, wandru wanu wazirenda, oh, ha, pvala Fahali kweli nguwa swifu. E mwananyasi yafanye video, mwandzo mweleze twabiya. Inu eri mtsidji 25 zindri ni doyi, de mwananyasi woyi. Woyi de mtukufu yafanye mna video woyi. Watukufu. Woyi de mndru yafanye video yaheze, una haramu, no ushenzi, tsa zinu, tsa inu. Nde partie ya raru yahusu ze ndrongo zadjirisiwa Mbeni. Mwananyasi na mtsore ma Faruku. BKM, ngamdjo parisawo. Ngamdjo uona ukana pvala Fahari nguwandzo pvo ya paro poro, kapvatsi dzina dziro. Kapvatsi dzina dziro, lakini haramu la wandru wanu wabidi uparo katsi ndilo. Ezi twabiya wandru wanu wazirenda Mbeni. Ezi twabiya wazirenda ba. Ezi twabiya wazirenda Ikoni. Ezi twabiya wazirenda. Non, non. Iyo ndo midjini kodjo amba owaulawa ohifa. Ndje mndru amba inyi shenge, kamweri shenge. Ya kibara ulawa, kibara ulawa, kibara ulawa. Allah, yule ke, ha. Akibara ulawa. Akibara ulawa. Bani nganyina bo matsofa, sha bani kamtsi shida nyina wanadamu. Wanu ibidi wado mlani. Wanu ibidi, wali yabo wabale ndinu wa Mungu wanu wana ndinu, wali ngwa dohula be yanu mapomu na mandzi. Na tsongoma. Ibidi watsobala zona wa mhabeni wana ndinu, wana nge wale wambekana si tsongoma na ndini. Yo de zamba kisha da kwa basi. Takena rakibara ulawa, ça va pas, ça va pas. Sha kwana uziya. Ho unafiki, ho wandzaziyo, ho pvamumo, ho ulaba, ho ujinga wahatru. Sha lelo mndru yandari ya pvanu. Ntsu msili hana mwaya hafana bakana unangamiza, uniulilia, unifungia sha mndru ngu uwo mndru mdjini. Yarudia djo mdjini, hora djo fanya mahakama. Nzani. Komori kotsi wandru. Mndru ngu uwo mndru mdjini hula yafika pvatsi mahakama, au yarenge ngudjo ya kentsi, mumhali ya iri ya kentsi, ya doro ngwa mndru mazikele kale. Mwenzani. Mwende bo Komori inu ketsina mwanamme. Tsi mdrumme, ayi mdru ka mwanamme katsuka mdrumme. Komori nketsina garçon. Allah, ayi Komori kapvatsi garçon. Tsi entene mavenge bo faha. Anga ona hamu, nike ba Azali ngari mtwa ngari djo usaidia, pvanu djau, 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 djau. Na mdru ngeni wa mfile nyapvo ndro, wa mleni hitsa, betse liso mwantsao. Hayina wakati yo djomba ngo tsukwamba dasa utsingiye djau. Sha mtsushinda. Mtsushindo, wallahi, mtsushindo stahamili na unezo. Pvanu iko bidi lawa Facebook. Uksimu billahi, iko bidi ni lawa Facebook. Ntsikena konti, ntsulona ndrongo. Kayiri mdru atsulawa Facebook, yalawe TikTok, yalawe beze kumpwa sona o, kapvutsu ulawa Facebook ono ya TikTok, Paris Saint, mpusho mdru atsoma ita shuka tswaru para nsura. Ah, non, mais, arilo isa, arilo para usufati, tino dobi, ndo Paris Saint, Paris Saint, bata, to Facebook, wallahi, bila kutuka, to. Ndo ifanye dje mbaba msudani mdru mshe para, unere djau, unere mapesa, unere mapesa. Yarenge telefoni hamba, ke unlinde yapvo. Yarenga, keni ya fudu telefoni hamba. Ke para hapvasa ni wende udjo were mapesa. Ke para hapvasa dje bwe, bahi tsuka bimra yarenge telefoni yafanye dje mbaba msudani uwe, ya itanu mwa mnashi inu, ya ifuduwe, ya mbena mpara hapvasa mbe mapesa. Ngena mdje TikTok urangale udjo mwangalia nindru. Non, non, non. Mi tsi ke tsina ndrongo, hapvasa ngo, hayina shuhuli wahenda ngo, hapvasa ngo pia, wanaume wasuku, wababeka tsina ndrongo. Kapvatsi. Wanaume wende wapoze bizasi, wanawashe wapoze bizasi, wafanye samasi, ne bakapwa ne mapwa mihone, ndeza Murtadha Mansuri, ngono mro mhono ufikiri shila de shiuno, wabwe baka, gene, ndrongo za kishenzi. Ndrongo za kishenzi, kutsuona hata, ule rombe kutsi ya kitila muono, o wana bo wadja ngotsofikiri walana masera wana Afrika, wa tenzo Afrika, walana ziwana, wakobidi warengezi, aye, wabishiye, wajirengeze. Wono mndru zino ngofikiri, ila pala la sumu, utsofikiri, wana mreleke cha jisele, ta, wana mndru mdzadze wako, ntsushinda, ngodonele dingo, ngodone shiuno, panele bawa linu, sheke ngo mwana rumwe suwani, ngotsofikiri ola Ronaldo na Romario, ngwafanya za entraînement za kukaulwa rumpira, ile mlali kwe jisani chwamba ni kifuritsa, walende, ola ajikifikiri bala haisa hafungo, mbe bano ikatsutsiwa, eda kaza bera, kaza sifle, nge na mama shili na, wala, kwa ike jitsuzi chama, wa bila nge watsuka mndru abala bomba, ajari furitsa, rifu pia, basi, si, kudina ni rede, kapvatsi fundi wambo zinu, zilazimu, ke jalazimu, kapvatsi mndru wambo chao, kapvatsi, Tchutchu wa sabari, je suis comorien, je suis fier, je suis comorien, je suis fier. Ewa nge mndru uzalwa Katwara umorisi udjo mbatshi. Yaani yele akatari ke bali zela, moi je suis comorien, et je le suis, je suis fier. Hey, hey, aba basa basi, lumpira basi. Sha ndrongo za msomo katsina haja, ndrongo za unono katsina haja. Wende warondo wana, oh, de ma défenseur wa he régime. Angalia wanu wana zishenza na meze. De ma défenseur wa he régime ya Azali kaba. Kapvatsi mndru ushindwa kumbwa kaulu dzima, ena mna lazimu. Si watshi yonese djema za princesse Azali, moi, ola, tsa, basawete, tsa, basawete, tsa, basawete, wantani, da, ya, da, ne, basawete. De, tse, na, ntsi, ya, le, shambwani. Ki wala dwa défendre we régime ya kamili. Tse, kama ni mama sala zidi. Mena mdjobo wa mwali, mdunge mshenzi uwo, mumtubiye, mumuwe, yafe, mna haramu uwo, ya tsidja mulilane mwananyu, akibari ba uwo, nda, yodwa muwa, na kwa na ufanya mahakama. Tsika djo tangani. Na nde afanye djo usiku yenda yaka, one mwaza muti, yambe. Wala tsika ba muti uwo Mndzuwani, de mana na mndru ahitso. Dégoûté wallahi billahi. Kengo ono ze ndrongo za Komori no comportement ya Komori. Sho wani dendza ode twabiya yadjirisiwa Mbeni. Ike kweli ngapvo wandru wa Mbeni. Na wandru wadungo djau nilapvisa pvanu. Wanu wazali, wanu wa djau, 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 djau. Tsandza niende, mtani niende nalale. Narombele wafu hatru dua. Tsiparo mtiniani. ألا يا رسول الله إني مغرم. Woyi nde mze yaka hufa ngu naripve mwiso mwema, mtukufu Mohamed Laher. Naripve mwiso mwema, ine nge ntsi yahatru. Haina mndru ngo dezembi yadjo ushinda, tsihuono, dawe na Umar Mirali. Kanyi wandru mawatwaniya, mashujaa nyi handze ntsi nyi wasubuti. Haina mndru ngo demba pvisa mbiyo yadjo ushinda, ritowe mna haramu woyi. Eka mnonesa ntsi ya mnipara, wallahi ngamdjo mdungani. Na ungo zidju. Eka tsi wono ntsi ya tsi upara, mndru dja mdunge risove ntsi, wakati iyo, zerudwa angalia, rizifanya djo wandru wako, eke parti yao, kwandru hau tsi do wenda yao, basi ngwadjo wambe ntsi irore. Ba tsi bwire Mnyezi Mungu atsorinka hindru. Azali nge bidi wa ulwawa, nge bidi yo yafe accident, nge bidi yo yaliswa sumu, nge bidi yo yaretelwa, nge bidi yo wandru wasopareni. Haina udjo onesa ntsi ya ulo sérieux, bahi ngamdjo mhutadjiani, rifanye ze ndrongo izo, ngarendo ze mbiyo, haina mndru nge, ba mi meni udjo nipara, wallahi mi ngamdjo mdunga. Zo ndizo nakazari mwambieni. Apvo nge, mze Msudani woyi tsiparo mkazizani yo mwishiliye, wakati yaka ufariki, handjia ho Kongoni, wandru waparwa sha wanu, wandru wado swifu Mtrume swallallahu alayhi wa sallama. Halafu ele dje namna labuha. Na pvanu eka ronge lawao, mndru yo handisa hambapvi, hambapvi hata hudja pvanu. Wo Mtrume basi, swallallahu alayhi wasallam, ale amba, ngapvo mndru harumwa mwango. Ewo ndo, bila laba, ola Izrailu, malakul mauti. Nge mndru wa mada mi bese tsidjo paswa le dirisha ilo apvo ba inge kamikili ni pakwenta. Ha, na uwe kadozisa mndru, eya ndjiya ya utowe roho, au kutsutsa. Malakul maut, mama albab, hal wa yastadhinuka, yadkhul am la? Ya ndjiya au ya tsi ndjiya? Hamba mwambiya ndjiya, handjiya hadja ka umwambiya ze habari. Sababu ndje nihuzisi. Engo baka huwa bali rafiqi al-a'la, ngamwandzo nangariye wakairi ulo pvo dju yawo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Handise ze habari pvala, handise omkarese, no fanye ze no towe roho, no tsuna hata, amba, ezi yarandzo. Eba, maringa mkoso. Eba no, maisilamu, na mswaliye Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Eba ne maisilamu, umma hangu ngwadjo ka udo tole roho namna, amba yili. Wao, salam taka. Wao ngwadjo uona baya bo, wanu wenda wende mana rufare. Amba ngwadjo uona ndziro rahana zini wanao. Amba, ngwaipvendza. Amba, nge unere adhabu iyo piya mimi pvanu. No, watsi souffre. Pvanu eke mwisho wanu ngwaro zenyi kelelele, pvala hila tsi hindru. Basi, haisa hatsengele hata haka utsengele yadje yamwambiye ukana: يا أيتها النفس الطيبة. E nafusi ndjema. E mfomi waho nge radhi nawe. Nawe pvaho ngawe radhi naye. ربك راض عنك وأنت راض عنه. بلغت الرسالة. Hutsaha upveha e message wamba uipvehe. وأديت الأمانة. Hufamba hunika haina mndru isho wamba umnike. ونصحت الأمة. Hunaswihi wanadamu, wambe ze ndrongoo piya dina naswiha. Sha futa uwatowa haina ndrongoo zidjo watra ma problème huwambiyazo. Apvo nge yapvo, holiho hupvehwa djo ufanye urumwa, utimizi, e yapvo shabaki yapvo hindri. Yapvo nge lazimu iyo, wende wambe ukana, husa ufanya inu yambwao mission accomplie, ne Qur'ani yamba ukana: واتقوا يوما ترجعون إلى الله. Na mrele usiku mdjo ka uredjeyi Mwenyezi Mungu. Uridi wamba hindri. Mwenyezi Mungu harudi hamba ukana: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Hayizo watukufu. Baada yapvo, hakaukaza mhono yambe: يا أيتها النفس المطمئنة. E inu roho yatuliliya. ارجعي إلى ربك. Redjeyi wahe mfomi waho. راضية مرضية. E radhi. Ko radhi watimi. وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Mwenyezi Mungu andji. Djiya harumwa hangu wema undji harumwa pvo. Mwenyezi Mungu naridjaanliye. Dje yarisamia, ukaya pvanu ngaridjo ka undji ambe pvoni. Haupitiye. She ze niyambi ne masahiri, no unafiki, ne ze ndrabo, no utundifu, no widzi, no ujinga, ne mandini. Tsikabili wandru wado fanya ze entraînement za mroni. Sha pvanu Mwenyezi Mungu mose tuka urirehemu yarisikiniye, au za tete bomu za shanga mdao. Tsona mbiza dini yani utozifanya, ufiraji, ulevi, ukalizi, niyambi, jalousie, masahiri, wakuhidiye wandru, tasibi, tsibure mwamba shetwani are mwani vertige. Pvanu shetwani yani wakati yandjiya mro. Wakati adunga habari wadubila, wadubila ngena djini. Djini nda ibi adjo shinda iko itsoni ya. Iba wasibi ya bale tasibi, pvalala, uona mwalimu, pvalala, amitsa, pvalala, ulwa mvinyo, pvala, hidi, mtsango, pvala, nengo tsenda wazi, tsenda ware shetwani mdji. Ile mwadja shetwani mwamdanganya, yasudjuwa nge Isilamu. Amba tsindjiya mdru iho. Nimtesho ngatsi mdru tsudjuwa kamidje. Unibali wa ntamsiri na uswali na tasibi helela ila uyo anibali ene kutsoshila madjimbo, anibali ya babo ene, ahibi mtsango ula, anibali ende ano mamagoma, anibali ende ano mwalimu, anibali ende ano. Ha, yeni shetwani ke, amba tsire mwani ya vese. Shetwani anjo itswa ni mwani ya vese. Amba ni tawe. Apvo nge watukufu, mnaripve musome madje bwana woyi, yakaula we roho, ele dji la sobuha, hanisona kasida hata ka akibuha.